be found. Du roofst mie nu, un ekj ran ut daut Grauf. Mie Tiet em Diestren, en diene Harlichkjeit. Du roofst mie nu, un ekj ran ut daut Grauf. Mie Tiet em Diestren, en diene Harlichkjeit. Diene Jnod haft miene Seel jerat. Diene Frieheit es waut ekj kjan. Aules es nie, Jesus, es ekj die found. Du roofst mie nu, un ekj ran ut daut Grauf. Mie Tiet em Diestren, en diene Harlichkjeit. Mie fält Radunk, dee sent mie schwoa. Diene Harlichkjeit brakjt aule Kjäden. Mie fält de Schulinj, ekj wia nich weis. Oba du namst mie een Jliet vom Himmel. Ekj wia jebroaken, du best mien Heela. Diene Leew es de Loft, dee ekj odem. Ekj kaun nich tooken, miene Uagen sent nu open, es du roofst mie nu. Ran ekj ut daut Grauf. Mie Tiet em Diestren, en diene Harlichkjeit. Roofst mie nu, un ekj ran ut daut Grauf. Mie Tiet em Diestren, en diene Harlichkjeit. Halleluja, wie bäden een läwendjen Gott aun, dee ons rutjerat haft ut dän Diestren. En ti todo es posible, todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. Halleluja. Soo lang aus ekj woa Odem han, soo lang aus ekj woa Odem han, woa ekj dän Harn Jesus opphäwen. Soo lang aus ekj woa Odem han, woa ekj dän eensjen opphäwen, dee waut daut wieet es auntobäden. Dee waut miene Sinden betolt haft un dee waut mie jerat haft. Dee waut mie ut de Diestren rutjerat haft. Dee waut mie kjeem holen, wan ekj ieescht en de latste Pit wia, daut deepste wia, wua sest kjeene Hopninj wia, dan hoof ekj miene Uagen opp no die. Un du wurscht doa to mie halpen. Du wurscht doa to mie rutraden. Un doa dank ekj die fäa vondoag, Jesus, daut du mie halpen deetst, wan sest kjeena opp dise Welt Hopninj haud, dan haudst du Hopninj fa mie. Dan storfst du fa miene Sinden. Dan storfst du fa mie un sädst: Komm, komm met mie met. Mien leewa Sän, ekj woa die wiesen, woo väl Dinja ekj fa die hab. Un dankscheen, Jesus, daut du nich hast oppjejäft aun mie. Un doawäajen weet ekj, daut du nich woascht oppjäwen aun dise dusende Menschen, waut doa noch Radunk fält, waut doa noch Heelunk fält, waut doa noch Frieheit fält. Un doawäajen woa wie vondoag wada enstonen un daut jleewen, waut du jesajcht hast, daut es Jo un Amen. Amen. Halleluja. Wie danken Jesus, daut hee ons hieren deit un daut wie kjennen no am komen aus Kjinja, waut no dän Voda gonen un no Help froagen deit. Un eent, waut wie wellen vondoag doonen, wie seenen daut tweschen Israel un Iran, doa es groota Kjrich. Doa woaren väle Menschen dootjemoakt. Doa woat jeschoten, doa woat jebombt. Un wie jleewen daut, waut de Bibel sajcht, daut wäa Israel woat säajnen, dän woat hee säajnen. Wie woaren Israel vondoag säajnen un wie woaren bäden fa Israel. Wie woaren enstonen fa Israel. Un wie jleewen daut, wan wie enstonen fa Israel, daut es waut de Har well han un daut es waut wie woaren doonen. Un wie bäden Fräd äwa de aundre Menschen uk. Daut doa kaun Fräd wada passieren, daut de Menschen kjennen no Jesus komen, besonda de Moslems, daut dee woaren Jesus aus Har bekjanen en äa Läwen. Un doawäajen woa wie vondoag enstonen un aus prophetic woa ekj dise Flagg opphäwen. Un wie woaren vondoag enstonen fa Israel. Un ekj well han, jie sellen aula doa sennen un metbäden. Un wie woaren enstonen. Un wie jleewen daut, daut Israel woat Weisheit kjrieen un daut doa woat groote Dinja kjennen passieren, soo aus de Har aul foaken aunjedonen haft, em Nomen von Jesus. Jesus, ekj dank die fa dise Tiet, wua wie kjennen bie läwen, un fa dise Tiet, dit es de rajchte Tiet. Voda, ekj bäd krakjt nu fa Israel. Ekj spräakj Fräd äwa Israel. Ekj spräakj de Fräd äwa Israel. Ekj sach daut, ekj fruach dän Har: Waut hast du fa Israel, krakjt en disem Moment? Un ekj see twee Lenda, waut hee haud bestemt, toom Israel halpen. Oba dee han aunjebakjt, dee han sikj loten veleiden von de enemy un dee doonen nu nich. Oba de Har säd: Ekj woa nich aunbakjen, ekj woa komen. Un dan sach ekj de Enjel, ekj sach daut, woo dee en de Bibeltiet, een Profeet, dee säd to sienen Deena: Moak diene Uagen op, wäajen doa sent Enjel rom ons, waut ons halpen to kjamfen. Un daut krakjt nu es nu en Israel. Wie spräakjen daut äwa Israel un Israel woat Fräd kjrieen. Doa woat peace komen em Nomen von Jesus. Un waut emma doa von de enemy jäajen Israel kjemt, dee woaren krakjt nu, dee woaren dolbräakjen, dee woaren Buße doonen un dee woaren opphieren met dän Kjrich. Wie spräakjen Fräd un Säajen äwa Israel. Un ekj bäd fa Israel, daut Israel doa woat seenen, waut fa eene army opp äare Sied es, daut de Har opp äare Sied es, un dan kaun doa nuscht jäajen an komen. Ekj spräakj Fräd noch eemol äwa Israel in Jesus' name. Halleluja. Halleluja. Ekj weet, daut väle Menschen, dee jleewen daut nich, daut Israel een Launt es, wua de Har haft jesajcht: Dit es mien Launt. Oba wan wie gonen de history trigj, no daut waut Jesus es aum Kjriez jestorwen, weet jie waut, Israel, daut es een Punkt von de gaunze Welt. Daut es bloos een kjliena Tucks jäajen de aundre Lenda sent. Soo kjlien es Israel. Israel es kjlana aus bloos Texas en de States. Un weet jie, daut Israel, daut Launt haud noch äa gaunze Tiet, von de 1944 daut dee äa ieejnet Launt bekjeemen, haft de gaunze Welt proowt Israel dol to kjrieen. Dee proowden un dee proowden un dee proowden daut Launt dol to kjrieen. Weet jie waut, doa sent aul soo väl miracles passieet, daut daut Launt vondoag noch stonen deit. Doa kjenn wie daut seenen, daut Gott met dee es. Un doawäajen woa wie enstonen fa dee wieda. Ekj docht, hia bie onse Städ, ekj hoof dise Flagg hia opp, un dan docht ekj aun, woo Moses un Aaron, dee Flau, I mean, äare Haunt opphäwen, dän Stock opphäwen deeden fa een Dach un Nacht. Un Moses wort meed. Un ekj docht soo, wow, ekj sie hia een poa Sekunden, woa ekj aul meed. Un Moses, soo lang aus hee dän Stock opphoof, dan jewann daut Launt. Wan hee dän Stock jeschrauft loten deed, dan veloa Israel. Un weet jie, dan must hee dän opphäwen, dan deeden see een Steen unjalajen, un dan deeden see wieda fighten. Un dan passieed daut, daut Launt jewennen deed. Un daut es waut wie woaren. Wie woaren enstonen, wie woaren onse Henj opphäwen, wie woaren bäden fa daut Launt, daut doa kaun Fräd passieren un daut Jesus sien Nomen kaun wieda veharlicht woaren. Amen. Soo, Halleluja, daut es waut wie jleewen dan. Daut näakjste waut wie woaren, wie woaren bäden fa dise Boards hia wada. Un wie jleewen daut, daut jieda eena von doa woat jerat woaren. Krakjt soo aus Menschen wudden veleicht sajen, well, brukt daut emma wada, krakjt soo aus Moses, daut see doa opphenjen. Moses een gaunzen Dach met sienen Stock hoolen. Soo mott wie eenjemol onsen Stock opphäwen fa ons Volkj. Wie sent aul meed foaken un sajen, woo lang noch fa mien Volkj? Weet jie waut, soo lang aus wie opphäwen, dan jewent ons Volkj. Un wan wie noch uk wellen dolajen ons, soo aus sea väl Christen doonen, weet jie waut, dan jeit daut Volkj kaput. Oba wie woaren oppstonen, wie woaren bäden, wie woaren enstonen fa onse Famieljes un fa Mexiko, waut dee woaren Jesus Christus aus Herr bekjanen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, daut dien Bloot es jenuach. Daut es jenuach von kjlien bat groot un fa aul. Du kjikjst nich, woo groot de Sind es. Ekj bäd, daut de Mensch, waut sikj soo jefeelt haft, too väl Sind, ekj bäd, daut dee woat mau eemol bloos diene Leew seenen. Dee woat mau eemol bloos seenen, Leew es jenuach un dee woat et aunnämen. Un dee woat sikj vedaumt feelen un sajen, ekj hab wada jesindicht. Ekj bäd, daut dee woaren seenen, wäa en die es. Ekj bäd, daut dee woaren seenen diene Leew. Diene Leew, dee woaren seenen, wäa see en die sent. Un dan woaren dee frie komen. Ekj bäd em Nomen von Jesus Christus, daut dee woaren die bloos kjanen lieren. Un ekj bäd fa dee, waut doa blint sent un dee sajen, ekj kaun sest nuscht seenen aus Diestanis. Ekj bäd, daut dee woaren aunfangen, dien Wuat to spräakjen. Dee woaren aunfangen, opp dien Wuat to stonen. Dee woaren aunfangen, äwa äare Jefeelen to komen. Dee woaren aunfangen, die to seenen. Un dee woaren en daut Launt aunkomen, wua see han räden, wua see woaren sajen, waut dien Wuat an vesprakjt. Daut Launt von Malkj un Honnich. Ekj bäd, daut dee nich woaren en de Wilderness oppjäwen. Oba ekj bäd, daut dee woaren derchfieren bat dän Promised Land. Ekj bäd, daut dee nich woaren aunfangen to grunzen. Oba daut dee woaren aunfangen, bloos Läwen to spräakjen, krakjt dan, daut see sikj doa feelen ooda nich. Ekj bäd em Nomen von Jesus, jieda eena, waut doa struggelt, woat daut doonen. Jieda eena, waut de Heilunk fält, woat daut doonen. Jieda eena, waut doa aunstonen deit fa siene Family, daut dee woat jerat woaren. Wie woaren daut stell bloos spräakjen, bat wie en dän Promised Land sent. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Halleluja, halleluja. Krakjt soo steit daut. Weet jie, nich Jebäd hia un soo. Dee woat emma trigj en Sind aunfaulen. Dee, weet jie daut, daut wie noch Gott kjeenmol han kunnen surprisen met Sind? Oba daut eensje, waut Jesus wild moaken deed, wan hee Gloowen haud. Weet jie waut, Gloowen woat Jesus wild moaken, oba nich Sind. Sind haft hee betolt. Nemm daut aun, jleew daut, daut de Sind betolt es, daut du jerat best, daut du frie jekoft best. Un dan woascht du seenen, waut de Herr haft. Wie woaren daut näakjste Leet hia noch worshipen un am aunbäden. Un wan du irjentwäm weeten deist, du woascht veleicht sajen, well, dee woat veleicht jerat woaren. Well, ekj weet nich, aus ekj dän saul oppschriewen. Lot mie dit sajen, soo wichtich aus die daut es, daut dee Mensch saul jerat woaren, schriew dän doa schwind opp, wan wie daut latste Leet Worship haben, daut wie kjennen wieda aunstonen fa dän. Wie haben actually auch quite a few testimonies, woo Gott haft Menschen kunt raden. Un weet jie waut, wie woaren wieda daut doonen. Wie stonen aun, wie häwen onse Haunt opp, soo aus Moses deed, bat ons Launt jerat es. In Jesus' name, amen. Wie woaren daut latste Leet noch worshipen. Ekj jleew aun daut Bloot von Jesus, waut mie moakt rein soo Schnee. Ekj jleew aun de Krauft von sien Wuat, daut moakt Jebräakjne heil. Ekj jleew, daut de Fluch von Sind es jebroaken, aus de Steen wort wajchjerollt. Ekj jleew, ekj jleew, oh, ekj jleew. Ekj bie fa die, Herr, ekj sto opp met Lof un Kjrie. Good evening, good evening, hola. Wäa es aula mootich? Wäa haft eene goode Wäakj jehaut? Come on. Wäa es excited to mea lieren? Soo, to mea kjennen utläwen, nich? Soo, ekj frei mie aul sea. Wiels sien Wuat es woa un sien Wuat läft. Un jo, daut deit noch eemol sajen, sien Wuat schnitt. Sien Wuat deit trajchtschnieden. Sien Wuat deit aules to Sied nämen, waut doa nich sull sennen, wan wie daut jleewen dan. Wie motten daut oba jleewen, wiels Hebräa 4:12 sajcht, daut sajcht, sien Wuat es aus een dobbelschniednet Schwieet. Un daut utenaunda deelt. Waut je aules, waut du un ekj loten doonen, woat sien Wuat ons jäwen, daut kaun von ons wajchjedeelt woaren. Oba du un ekj motten ons opmoaken fa sien Wuat. Wan du un ekj ons nich opmoaken fa sien Wuat, dan es daut somewhat, waut wie veleicht mol jehieet haben, un somewhat, waut wie wudden sajen, jo, ekj jleew uk, oba wie haben nich Gloowen. Waut ekj saj, somewhat, väle Menschen vondoag, un de gaunz mieeschte Menschen, waut du wurscht vondoag froagen, jleefst du aun Gott? Dee wudden sajen, yes, ekj jleew. Daut es doonk wäa. Doa sent, ekj hab met väle Enheimer toop jeschauft. Un weet jie, daut es bloos, dee haben sea, ekj saj nich, daut dee aula haben sea lang nich, oba doa sent väle. Daut es bloos Wuat efter Wuat efter Wuat un Fliekjwuat. Dan froag ekj dee, dan wan ekj dee saj, Gott säajen junt, dan woat emma, oh, die uk. Jo, un dan sajen, Gott met die. Oh jo, ekj jleew uk aun Gott. Un weet jie, daut es een interessauntet Dinkj, wie haben ons waut aunjewant, waut wie sajen doonen. Oba ekj well die vondoag sajen, Gloowen sitt aundasch aus jleewen. Jleewen deit even de Diewel met siene Enjel. Dee jleewen, daut doa een Gott es. Un dee jleewen, daut doa een Gott es, waut de Krauft haft. Bie am zetren see. Wiels dee kjennen nich Gloowen haben, daut hee an kaun raden. Oba weet jie, wie aus Menschen sea väl, en Jakobus, ekj jleew, daut es daut dredde Kapitel, doa sajcht daut jrod, daut es daut tweede Kapitel, daut tweede Kapitel, Varsch 19 sajcht daut, du jleefst, daut doa een Gott es, goot, daut jleewen soogoa de beese Jeista, un doabie zetren see ut Forcht. Un ekj well die vondoag sajen, mucht wie soone Menschen sennen, waut doa nich bloos sajen, un wie jleewen, daut doa een Gott es, oba wie haben ons Gloowen hanjesat. Un ekj deed hia een kjlien bät denkjen aun, waut es de Unjascheet von, ekj saj, ekj jleew, daut doa es een Gott, ooda ekj hab mienen Gloowen hanjesat. Somewhat waut du jleewen deist, daut es, du jleefst, daut doa es somewhat een Gott. Un wan du dän Gloowen ieescht jäwen deist, daut es, wan die ieescht dän fälen deit. Doa sent sea, sea väl Menschen, dee komen kjeemen no Gott, daut jleewen dee, an fält dän gaunz. Dee jleewen, daut bloos doa es een Gott, somewhere wiet auf, un dee kjennen noch irjentwaut doonen, oba dee jleewen daut nich, daut see gaunz motten sikj no dän jäwen, waut see woaren Dinja kjrieen. Dee jleewen noch aun irjentwaut aundret aus aun dän. Un ekj well die bloos vondoag sajen, mucht wie en dän Harn sien Hus vondoag sennen, daut wie sajen, wie haben Gloowen, soo aus Abraham haud. Wie haben Gloowen, soo aus Jakob haud. Wie haben Gloowen, soo aus Daniel haud. Wan dee even en de lions den, dan deeden, dee wull de leefste hauden de Fräd opp. Bevor dee dän oppfräten deeden. Wan Daniel Gloowen haud, daut Gott am raden deed, hilden de Enjel dän de Fräd too, daut dee nich wudd dän oppfräten. Un weet jie waut, daut es wua daut Fäa un daut gaunz schwoaste es, wan wie hia bie de gaunz jratste Lien sent, wua daut sitt, soo nu es et Tenj. Doa es wua sea väl Menschen sajen, nu es mien Gloowen uk Tenj. Un weet jie waut, un doa saul de Gloowen utjetest woaren, waut wie däachlich doonen. Waut wie däachlich doonen un läsen doonen un bäden doonen, daut es bloos wie doonen ons oppfellen. Oba wua dee jetest woat, wan et ieescht Druck kjemt. Un wan wie dan aunjäwen doonen, dan hab wie nich Gloowen jehaut, dan hab wie bloos jejleeft aun een Gott. Weet jie, daut hieet sikj meist äwareen. Oba daut es waut grootet Unjascheet. Lot mie dit sajen, dee sajen soo dit, tweschen Hal un Himmel es 20, es bie 12 Zoll uteneen. Von 12 bie 14 Zoll. Un ekj wist emma nich, waut dee meenden. Daut es eena, dee jleeft, un de aundra haft Gloowen. Dee waut dee jleewen deit, daut es hia, un dee waut dee gloowen deit, daut es hia. Daut es about 14 Zoll uteneen. Un soo dicht bie sitt daut fa soone Menschen, dee jleewen aun Gott. Oba kjemt daut ieescht, bie daut ieescht Druck kjemt, dan woascht du aun de Haunt bloos hia jejleeft. Dan kjeem äa Läwen opp daut jejäft. Dan kjeem jesajcht, ekj jäw aules han, waut daut brucken deit. Oba dän Gott, dee, opp dän vetru ekj mie. Un weet jie, wan daut es, wua du un ekj woaren en dise Tiet motten läwen, besonda en dise Tiet, wua wie nengonen doonen. Either gaunz ooda gaunz. Gaunz ooda gaunz, weet jie? Weet jie, en Openboarunk 3,16 sajcht daut, Daut sajcht, soo dit sajcht daut, muchst du doch either kolt ooda heet sennen. Oba sajcht hee, dee waut enne Medd opp dän Tun saten, dee wellen een Foot em Himmel un een Foot enne Hal haben, wan dee jlikjen soo sea, weetst du, daut jeft Menschen, dee froagen, woo wiet kaun ekj sindjen, daut ekj noch woa em Himmel gonen? Daut es eena, waut enne Medd steit, dee haft een Foot enne Hal un een Foot em Himmel. Un daut es een Leewoama. Un dän sajcht Jesus, dän utspien. Weetst du waut, doawäajen es daut wichtich, daut du un ekj heet sent. Un heete Menschen, weetst du waut? Poa Dinja waut met dee passieren. De Heet es dit. Weetst du, wan jie wua em Fia sennen doonen? Mott sajen, es dit. Ekj woa daut schwind hia to kloaren, jo. Dan woa wie hia wieda gonen. Oba komm häa, Henrike. Daut es soo lang Cancún jewast, ekj mott hia enne Rund. Soo, okay. Mott sajen, dit wia een Staum, waut doa brennen deed. Daut wia een Staum, wua waut de Fia eefach mau waut doa brennen deed. Wan jie hia rom wieren, dan, jie wudden een poa Dinja, wua jie seenen, daut gaunz ieeschte, waut jie seenen wudden, doa wudd Licht sennen. Un daut tweede wudd sennen, wan jie wudden dicht bie komen, daut wudd heet sennen. Un doa wellen bloos soone Menschen dicht bie komen, waut doa wellen sikj utreinjen loten. De Menschen, waut doa nich wellen, dee woaren sikj wieda auftrakjen. Un wan du ieescht woascht aum Fia sennen fa Gott, wan du dan soon Frint velieren deist, weetst du, waut dee dan soo sajen? Halleluja. Because nich aule Menschen wellen Fia von Gott, waut utreinjen deit. Ekj räd nich von Hal Fia. Von Gott es Fia, waut utreinjen deit. Amen. Un doawäajen es et wichtich, daut wie aum Fia sent. Come on. Yes. Daut es waut du un ekj wellen sennen. Soo, ekj well hia nich väl Tiet oppnämen, because wie sent sea excited, toom wieda derch Hebräa gonen. Un eent, waut hab jie jelieet aul derch Hebräa? Ekj hab eent jelieet, daut Hebräa 1 Varsch 3 sajcht daut, daut Jesus es daut Bilt von Gott. Jesus es daut Bilt von Gott. Un daut es mie sea wichtich jeworden. Un weetst du waut, Jesus deed sikj wiesen opp de Ieed, wäa Gott es. Wan du sajchst, Jesus es een gaunz aundra aus Gott es, dan hast du noch nich dän kjanen jelieet. Un ekj well die sajen, Jesus, dee es vondoag hia, toom die heelen. Un Jesus es vondoag hia, toom die raden. Un Jesus es vondoag hia, toom die diene diestre Wolkj rut to brinjen, wan du wua bennen best. Menschen wudden sajen, well, ekj weet nich, aus dee daut opp iernst well haben. Well, ekj sie krank, veleicht well Gott veharlicht woaren derch dise Krankheit. Ekj well mol seenen, waut met daut passieren. Nirjens en de Bibel, em Nieen Tastament, hieescht du daut, daut Jesus haft een kranken Mensch wajchjeschekjt. Oba du läst daut 17 Mol em Nieen Tastament, wan dee sent no Jesus jekomen, daut Jesus nich bloos eenen heelen deed, dee heeld rein aula. Un doa sent 47 Mol, daut Jesus haft weens een ooda twee Mol opp eemol jeheelt. Wan Jesus dee es, waut Gott sien Bilt es opp dise Ieed, dan weetst du, daut daut Gott sien Wellen, daut du saust jeheelt woaren. Buta du sajchst, dit Wuat es nich wichtich. Wan du sajchst, Gott well die brucken, diene Krankheit, toom waut hee woat veharlicht woaren, lot mie dit sajen, Gott jeit nich jäajen sikj selfst. Jesus wudd kjeenmol sennen opp Ieed oppjegonen un wudd sajen, well, dit een Dinkj kaun ekj nich heelen, because mie sitt daut eefach soo, dan woa ekj jäajen mie selfst gonen, because dit saul ekj mol noch weens noch een Joa uthoolen. Wan noch een Joa uthoolen, dan woa wie seenen, waut dan woat. Weetst du waut, wan du mie soone Varsch kaust wiesen, dan brinj mie dee. Oba ekj saj, es daut Jesus kjeem, toom dee, waut depressed wieren, rut to raden. Dee, waut doa krank wieren, jesunt to moaken. Dee, waut doa vebiestat wieren, doa rut to raden. Un dee, waut de Heelunk fälen, dee Heelunk to jäwen. Un wan Jesus daut dan wia, un Jesus wia daut Bilt von Gott, wan du vondoag daut nich jleewen deist, lot mie dit sajen, hast du dien Gloowen nich opp daut jesat, waut de Bibel sajen deit. Ekj well die enloden, vondoag daut to jleewen. Woa wie ons Gloowen doa gaunz nensaten. Un ekj jleich daut, waut Andrew Wommack sajcht, wan jie dän nich, na, hia, na, ekj doo noch mol von dän horchen, oba hee sajcht es dit. Hee sajcht, wan hee ieescht es, ea es hee goa soo krank jewast. Oba hee sajcht, wan hee sikj ieescht bekjieet haft jehaut, dan feelt hee, dan well et nokomen. Dan jinkj daut aum Test, dan foot daut ut. Oba hee säd, hee wist nich wohäa. Oba eena säd, wan hee sikj ieescht bekjieet haud jehaut, daut gaunz ieeschte, waut hee kloa jehaut, Gott es een Heela. Un hee säd, daut wia derch een Fia jegonen, un daut haud see jemeent. Un weetst du waut? Un nu sajcht hee, nu kaun ekj seenen, waut Gott mie fuaz reed moaken deed, daut ekj daut sull jleewen, un daut ekj vondoag dän Dach kaun daut jleewen, daut dee Gott de Heela es. Un sajcht hee, ekj doo nich no Gott gonen un froagen veleicht. Ekj doo no Gott gonen, wiels ekj weet, daut hee haft daut betolt. Nu go ekj bloos un saj, de Krankheit von mie veloten. Un ekj well die bloos sajen, wäa woat daut jleewen? Un wan wie wieda derch Hebräa gonen, dan vondoag noch wieda doonen, wäa woat daut jleewen, waut Hebräa sajen deit? Hebräa es Paulus, de Jeist haud am daut jewäsen, wäa Jesus opp dise Ieed wia jewast. Wan wie sajen, de ieeschte vea Gospels, dee woa wie nich soo väl jleewen, wie jleewen, waut Paulus jesajcht haft. Wan wie daut wellen jleewen, waut Paulus jesajcht haft, dan motten wie de vea Evangeliums uk jleewen, because dee rät von de vea Evangeliums un dee rät von krakjt von dän Jesus, waut de vea Evangelium aula jeschräwen haft un jegonen haft, un Paulus jinkj krakjt daut doonen, waut Jesus deed. Bloos nich Sinden betolen. Wäa noch wia betolt. Paulus kunn nich noch Sinden betolen, oba Paulus deed Kranke heelen, Doodes oppwakjen. Paulus deed aules, waut Jesus deed. Un daut es wuarom du un ekj daut vondoag uk kjennen doonen, in Jesus' name. I know daut es met je Hoat, oba daut es mie een Dank. Hoat es bäta aus Walkjet. Doawäajen jleich ekj. Ekj jleich hoat un kloa. Daut wie kjennen mea jleewen. Amen, in Jesus' name. So, wie haben daut Offering hia vondoag, du woascht veleicht sajen, waut haft dit met daut Offering to doonen? Ekj well die bloos sajen, waut eena sajcht, waut met daut Offering to doonen haft. Daut dee Gott, waut em Oolen Testament wia, daut wia daut Schautenbilt. Jesus wia daut Schautenbilt, dee wia daut, waut dit Oole Testament wia. Un Jesus deed daut gaunz foadich moaken, waut daut Oole Testament jeschräwen haud un waut Menschen sikj proowden to vedeenen, Jesus deed daut vedeenen. Soo waut du un ekj daut kjennen vondoag läwen. Oba wan wie wellen dän Säajen haben, waut em Oolen Testament es, dan woa wie daut bloos läwen, waut Jesus säd, waut wie sellen doonen. Un dit Jesaz, besonda dän Tieendel jäwen, wort ver daut Oole Jesaz oppjeschräwen, wort daut aul jedonen. Soo, doawäajen es daut wichtich, daut du un ekj daut jleewen doonen. Un ekj well die bloos sajen, kjeenmol muchst du wäajen een aundren Mensch ooda wäajen dän Harn sien Hus jäwen. Ekj well haben, daut du saust selfst ne Openboarunk haben von Gott sien Wuat. Un dit, waut wie hia emma wada äwaläsen, dan jleefst du, daut daut es, because ons soo needich een Dolla fälen deit? Daut es, daut du kaust jesäajent sennen. Doawäajen woa wie daut preachen. Ekj weet von Aunfank, wan Harn sien Hus opjinkj, dan säd eena un ekj, woa wie daut emma wada opmoaken, woa wie daut emma wada haben, dise Varschen hia, woa wie daut emma wada äwaläsen, dan kjikj wie ons toop un saj wie, jo, ons fält daut. Ons Volkj fält daut. Ons Volkj es vebiestat von de Weeten, de lack of knowledge, nä? Jo, woo wudd ekj daut sajen? Wäajen nich Erkjantnis, okay. Goot, nu woa wie daut äwaläsen, because wan jie met mie toop hia sent, dan mott jie eemol een bät Jeduld haben. Well jie rein aula oppstonen, un dan woa wie dise Varschen hia äwaläsen. Un noch eemol, ver wie dise äwaläsen, ekj well die haben, dit es bloos fa dee, wäa doa jleewen deit, un daut es nich irjentwäa, dee mott nich jäwen, wäa en dän Harn sien Hus kjemt. Dit es because du no Gott sien Wuat die dreien deist, nich no mie. Wan du no mie dreien deist, dan woat nich schaufen. Ekj jleich daut, waut Aaron Barrientos hia lat säd. Säd, jie haben hia aulawäajen bekaunt jemoakt. Hia woat een Maun komen, waut de Krauft, waut deel Wunda deit. Sajcht hee, dee Maun, dee es actually en mie, sajcht hee. Sajcht hee, daut sie nich ekj. Un daut es, woo wie motten läwen. Okay? Oh, jo, nu woa ekj schwind aunfangen to räden. Okay, woa wie dise Bibelvarsch äwaläsen, hia soo steit, aula toop, saj wie, brinjt daut volle Tieendel opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un proowt mie nu en dit, sajcht de Har von de Armee. Aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen dropp jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat jenuach Frucht opp Flakj kaputt jemoakt. Un aun dän Wien saul et junt uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Har von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Har von de Armee. Ekj jleew dit un ekj näm dit aun en Jesus sien Nomen. De näakjste es, fa dän Seia, du waut to seien west, dit es waut de Bibel sajcht, that actually, wie haben daut äwajeläsen, 2. Korinta 9,6, daut sajcht, denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Oba dee, wäa doa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sien Nomen. De näakjste es Lukas 6,38. Un daut sajcht es dit: Jäft un junt woat eene groote Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun en Jesus sien Nomen. Jesus, ekj dank die, daut du hast jewäsen, wäa de Voda wia. Un ekj dank die, waut du hast jesajcht, ekj sie jekomen, om junt to heelen, ekj sie jekomen, om junt to raden, oba ekj sie uk jekomen, fa de Oame daut Evangelium to prädjen. Daut dee weeten, woo mien Rikj schaufen deit. Un Jesus, wie wellen bloos soo dicht bie un soo, ons saul rikjen no Jesus, ons saul aules, wan wie ons seenen doonen, wie wellen soo voll Fia sennen von die, daut doa Reinijunk woat rom ons passieren, ieescht en ons, soo boolt rom ons, daut wie woaren jieda Dach mea von dien Wuat lieren. Un ekj bäd Reinijunk en onse finanziell, waut emma wie doonen. Ekj bäd Reinijunk derch miene finanziell, waut emma ekj doo, daut daut woat jereinicht woaren, daut daut woat frie sennen, daut daut woat utjereinicht un daut woat een Säajen kjennen sennen. Daut ekj woa noch hundade, dusende Menschen kjennen halpen opp dise Ieed. Ekj bäd derch miene finanziell un derch jieda eena, waut hia bennen es, daut doa woaren väle Oame kjennen jeholpen woaren, väle Lenda woat jeholpen woaren, un de Menschen woaren kjennen jesäajent sennen, wäajen de Har die jesäajent haft. Halleluja. Ekj dank die, Jesus, ekj pries die un ekj häw die opp em Nomen von Jesus. Amen. Soo, nu es Jeläajenheit hia to jäwen. Daut es sea interessaunt. Ekj hab met väle, väle Menschen aul jerät. Un daut kaun die eena sennen, wan dee sikj een kjlien Stootje bekjieet haft. Weetst du, waut dee sajen deit? Un ekj wunda, wäa hia bennen aul soo jedocht haft. Dee denkjen soo dit: Wan ekj wudd een Deel Jelt haben, dan wudd ekj een grootet Stadion buen, dan wudd ekj grulich väl Menschen enloden, dan wudd ekj dee no Jesus brinjen. Daut gaunz ieeschte, waut dee denkjen, dan wan ekj wudd Jelt haben, dan wudd ekj dit jlikjen to doonen. Weetst du waut, un daut es nich waut Orrajchtet. Because wie weeten daut, wan opp dise Ieed, wan wie wellen irjentwaut aunfangen, daut gaunz ieeschte, waut doa woat sennen, daut sent Jelt. Du motst waut doonen met Jelt. Un weetst du waut, ekj well die sajen, daut es nich orrajcht. Oba ekj well die bloos sajen, mucht daut Jelt nich dien Har sennen. Muchst du kjennen äwa daut Jelt sennen. Soo waut daut nich woat die kjennen kontrollen. Oba eemst daut es rajcht, daut Menschen wellen waut haben. Oba du, wie motten daut jelieet, woo wie daut sellen met omgonen. Amen. Soo, daut näakjste, waut wie wellen haben, wie wellen eene powerful Bootschoft haben. Ekj frei mie doa wada too, because ekj weet, daut jie daut mott haben mea lieren. Un ekj frei, aus jie mie wellen halpen welkom opp de stage. Halleluja. Hee es, hee wia un hee kjemt. Un dit es een sentence, waut en de Bibel jeschräwen steit, mea aus eemol, un dit mott tusich woaren. Hee es, hee wia un hee kjemt. Un wäajen waut ekj de latste Tiet emma wada hia ekj dit un seen ekj daut, dit es een sea, sea wichtjet Dinkj, daut wie dit woaren bejriepen, deep tusich woaren. Wäajen waut, dan woa wie weeten, wäa Jesus es. Oba wan wie bloos läwen, aus hee es jewast un hee kjemt, dan läw wie aus hopninjsloose Menschen, soo to sajen, en dise Welt. Wie haben Hopninj, wäajen hee kjemt. Oba fa daut Läwen vondoag halpt ons daut sea weinich, wan wie soo läwen. Un doawäajen es dit, daut et mott tusich woaren en ons, un gaunz werkjlich bekomen. Soo, hee wia, nä, de Bibel sajcht, hee es, hee kjemt, nä, hee es, hee wia un hee kjemt. Un daut es, woo wie läwen. Wie läwen soo aus hee es. Vondoag, sajcht de Bibel. Un noch een Wuat, John rät hia von daut Wuat, daut Wuat schnitt, daut es schoap aus een dobbelschniedendet Schwieet, un daut sajcht uk, daut Wuat es een Fia. Soo, daut Wuat es een Fia, and it smashes like a hammer, dän Steen to bieta. Soo, un daut es wuarom läs wie daut Wuat, räd wie daut Wuat, bäd wie daut Wuat, wiels daut Wuat es een Fia, daut deit utbrennen, reinbrennen, and it smashes, daut deit daut tweibräakjen, waut doa soo hoat un jäajen aun es. Soo, wie wellen loten vondoag dän Homa von Wuat aules tweibräakjen, waut doa fält twei to bräakjen. Amen. Because wan wie daut loten, dan kaun onse Läwes väl bosja jetransformieet woaren. Because wan wie nich jetransformieet woaren, dan bekjanen wie ons aus Gleubende un sent oba Onjleewende. Wie dealen vondoag väl met Gleubende, Onjleewende. Un daut es, waut wie nich wellen sennen. Wie wellen nich von de Gleubende, Onjleewende sennen. Because dee, daut sent dee, waut nich jleewen, daut Jesus vondoag es. Daut es jewast un dee kjemt. Un Gleubende jleewen, daut Jesus es. Un wäarent Jesus es, mott wie weeten, wäa Jesus es. Un wan wie daut ieescht weeten, Dan je mea weet wie, wäa wie sent, un je sechra woa wie ons aun daut Läwen, waut ons vesproaken es, em Siech to läwen. Wiels de Bibel sajcht, wie sent mea aus Jewenna, more than conquerors. Wie doawen nich mol bloos jrod moaken. Daut Läwen von jrod moaken, daut es nich vollop. Daut es nich riefasch. Riefasch meent, doa woat schälen aun onse marriage, aun onse Kjinja, aun onse finances, aun onse Jesuntheit. Jieda Dinkj, daut sent riefasch, waut ut ons sellen rutschälen. Un daut es wuarom wie daut Wuat kjanen. Daut wie weeten, waut daut Wuat lieet. Un nu woa wie wada läsen en Hebräa. Wie wieren dree Varsch sent wie derchjegonen. Un nu vondoag sent wie bie dän vieeden Varsch. Un wie weeten, Hebräa, de ieeschte Varsch, dee sajen ons, wäa de Voda es. Gott, de Voda, Jesus, de Sän un de Heilje Jeist. Un daut es soo wichtich, daut wie dee aule dree kjanen. Wiels waut es, Jesus, aus Jesus hia jinkj, dan wia Gott met ons. Un dan jinkj Jesus trigj nom Himmel, nu es Gott en ons. Soo, hee well nich bloos met de Menschen sennen, hee well en de Menschen sennen. Ieescht Jesus met ons, Gott met ons, un dan Gott en ons. Soo daut wie brucken de Krauft Gott en ons, soo daut wie kjennen vollstendich wausen. Na, nu wacht mol, ekj sie meist bie doa, wua ekj han well. Un daut es een sea, sea kraftvolla Varsch, dee mott tusich woaren, wua daut krakjt sajcht, daut hee es de brightness of his glory. Dan sie ekj hia en Enjelsch un ekj sie nich de Plautdietsche. Sorry, ekj well noch bie doa komen. Nu sie ekj doa. Soo, de dredde, woa wie dan eemol äwaläsen, wiels wie weeten, om waut et jeit, wan wie daut fresch doonen. Hebräa 1, Varsch 3. Woona es de Utstrolunk von siene Harlichkjeit un de Utdruck von sien Wäsen un drajcht aules derch daut Wuat von siene Krauft. Un aus hee onse Sindenreinjunk jemoakt haud derch sikj selfst, haft hee sikj doljesat aun de rajchte Haunt von de Majestät em Huagen. Varsch 4. Un es väl bäta jeworden aus de Enjel, indäm hee eenen soo väl hechren Nomen jeorwen haft aus dee, wiels to woonen von de Enjel haft hee jemols jesajcht: Du best mien Sän, vondoag hab ekj die jebuaren. Un wada: Ekj woa fa am een Voda sennen un hee fa mie een Sän sennen. Un wada, aus hee dän Ieeschtjebuarnen en de Welt nenbrocht, säd hee: Un aule Enjel Gottes sellen am aunbäden. Un von de Enjel sajcht hee: Hee moakt von siene Enjel Wint un von siene Deena Fiaflaum. Oba to däm Sän: Gott sien Troon blift emma un emma. Een Zepta von Oprechtichkjeit es daut Zepta von dien Rikj. Du hast Jerajchtichkjeit jeleeft un Jesatzloosigkeit jehausst. Doawäajen haft Gott, dien Voda, die jesalft met Freidenseel bowa diene Jeselschoft. Un du, Herr, hast von Aunfank de Ieed jejrint, un de Himmel sent Woakjen von diene Henj. Dee woaren vegonen, du oba woascht bliewen. Un dee aula woaren oolt soo aus een Kjleet, un soo aus een Mauntel woascht du an tooprollen, un dee woaren veendat. Du oba best deeselwja, un diene Joaren woaren nich opphieren. Oba to woonen von de Enjel haft hee jemols jesajcht: Sat die to miene rajchte Haunt, bat ekj diene Fiend hanlaj aus diene Footbenkj. Sent dee nich aula deensboare Jeista rutjeschekjt, dee toom Deenst, waut de Seelichkjeit oawen woaren? Bat hia. Soo, ieescht rät hee von wäa Jesus es, daut hee es een Oaw, un daut hee es daut Bilt von Gott. Wan wie Jesus seenen, dan seenen wie Gott, dän Voda. Un daut aules woat oppjehoolen von daut Wuat. Un dan Varsch 4 sajcht hee, un hee haft een hechren Nomen jekjräajen. Hee es soo väl, having become so much better than the angels. Hee es bekomen soo väl bäta aus de Enjel. Indäm hee eenen soo väl hechren Nomen jeorwen haft aus dee. Un wäajen waut rät hee hia von? Wuarom well hee daut han, wie sellen weeten, daut Jesus haft een hechren Nomen aus de Enjel? Un by the way, John sajcht hia, Paulus haft Hebräa jeschräwen, daut steit nich jeschräwen. Daut hieet sikj emma no Paulus, daut spieet sikj no Paulus, wan eena Hebräa läsen deit. Because Paulus haft een Deel jeschräwen, un daut hieet sikj un spieet sikj ea noch nich däm, wan eena daut läst. Ekj hab uk mol jerät von Paulus, wan ekj von Hebräa räd. Oba latst säd ekj, ekj kaun nu seenen, dee jleewen, daut kunn Priscilla jeschräwen haben. Oba daut es nich een biblische, daut enne Bibel oppjeschräwen es, Priscilla haft Hebräa jeschräwen. Soo, doano aus de Studieenden jleewen, daut kunn Priscilla jedonen haben. Un von wäm wia Priscilla jelieet? Von Paulus. Soo, Paulus ooda Priscilla kunnen daut sennen. Oba daut kunn uk sest wäa sennen. Oba daut hia en daut sikj daut werkjlich no Paulus, wan wie daut läsen. Un wie jlikjen aula Paulus, oba ekj wudd denkjen, aus wie kjanen nich Paulus. Wie kjanen Jesus. Because wan wie Paulus bowa Jesus hoolen, dan doo wie ons aun irjentwäm hoolen, wäa doa nich mea es. Un dit es krakjt waut de Fient jlikjt, daut wie ons aun irjentwaut hoolen, waut doa nich es. Wie Jesus säd, hee es. Soo, hee es oppjestonen, hee es de Ieeschtjebuarna von de Doodes. Doawäajen mott wie am kjanen. Nich Paulus, nich Priscilla, nich irjentwäm aundren. Von dee lia wie, daut sent Mana von Gott. De Heroes em Gloowen. Oba wie wellen nich dee kjanen lieren. Wie wellen dän kjanen lieren, von wäm jeschräwen steit. Amen. Oba jo, hia well de Hebräabreef ons daut sea kloa moaken, daut de Enjel sent nich hecha aus Jesus. Because Jesus haft een Nomen jekjräajen, waut doa väl hecha un väl bäta es aus de Enjel. Un ekj weet nich, wäa aula bekaunt es hia met de Jehowa Zeijen, dee lieren, Jesus es bloos een Archangel, Jesus es bloos een huaga Enjel. Un de gaunze Bibel es doajäajen. Daut jeit nich, daut Jesus es een Enjel jewast, because wan Jesus wia een Enjel jewast, dan haud hee nich kunt daut betolen. Daut Gott selfst must daut komen trigjstalen, waut veloaren wia. Nich een Enjel kjeem irjentwaut trigjstalen. Daut must Bloot sennen. Enjel haben nich Bloot. Oba de Sän haft. Soo, daut es een Jesaz. Un daut Jesaz es, de Herr haft jesajcht en 1. Mose, daut ekj jäw dän Mensch daut toom rejieren. Wie weeten aula, waut en 1. Mose jeschräwen steit. Daut hee haud dän Mensch jejäft un hee säd, du saust daut rejieren, waut miene Henj jemoakt haben. Du saust de Tieren de Nomes jäwen, du saust de Welt, du saust Dominion haben. Dominion es väl mea noch aus authority. Authority es een area un dominion es äwa aules. Dee saul äwa dise Ieed de dominion haben, de Macht toom rejieren. Un daut saul soo jedonen woaren, aus waut Adam daut wudd sajen. Un doaderch daut Adam oba jesindicht haft un es jefollen en de Sind, nu wia doa eena bowen jekomen, de Mensch, daut wia een Enjel. Daut wia Luzifer, de Fient, daut wia een Enjel. Daut es noch emma, oba nu es daut een jefollna Enjel. Un dee es jefollen, un dee vesocht dee, un dee foll fa dän Enjel, un wäarent dee sikj horchen deed no disen Enjel, kjeem de Enjel bowen dän Mensch. Nu hauden de Enjel to rejieren. Because krakjt soo aus hia well dee daut sea dietlich moaken, dee deed, dee well nich bloos dee deed. Jesus haft nu een hechren Nomen. Un krakjt soo aus ekj räd väajen Friedach aul een bät von de Enjel. Un daut es krakjt, doa sent fief Rikjs. Daut ieeschte es Gott. Gott em Himmel, doa rejieet Gott, dee es doa vollstendich, gaunz en power, en Krauft, doa rejieet dee, doa sest kjeen Mensch äwa, kjeena. Hee es de Hechsta, de Bowasta, aules es unja am. Oba wäa wia nu daut Näakjste jemoakt? De Mensch, dee wia no am nojemoakt, no sien Äbenbilt nojemoakt. De Enjel likjnen nich Gott, de Mensch deed. Un de Mensch jeef hee nu de Macht äwa de Woakjen von siene Henj, nich dän Enjel. Un oba wäarent de Enjel daut sach, de Jefollna, vesocht dee, un hee neem daut aun, nu kjeem de Mensch unja de Enjel. Ieescht es Gott, Numma eent. Dan Mensch, dan Enjel, dan Tieren, dan de Plaunten, aules waut doa wia, daut Ieedsystem. Daut sent fief Rikjs, because jieda eena rejieet no sien ieejnet Rikj no. De Tieren rejieren nich soo aus Menschen. Menschen rejieren nich soo aus Tieren. Plaunten rejieren nich soo aus Vee un Tieren. Un Tieren nich soo aus Plaunten. Jieda eent besteit en sien ieejnet Rikj. Oba de Mensch saul aul dee vea bowen sennen. De Enjel, de Tieren, de Plaunten, hab ekj aul jesajcht? De Menschen, Enjel, Tieren, Plaunten. Un dise dree sent unja dän Mensch. Nu unja Gott. Oba daut ieeschte es Gott. Un Adam wia gaunz no met Gott. Gaunz dicht bie, een Sän. De Bibel sajcht, daut wia een Sän. Un dee haud Jemeenschoft met Gott. Un dee wist, woo to operating. De Herr haud an aules jewäsen, en Ieeschte un Tweede Mose kjenn wie daut finjen. Dee haud an aules jewäsen un jelieet, woo daut System schaufen deed von seien un arnten. Un de Mensch foll, nu kjeem de Enjel bowen. Un nu sajcht daut, de Mensch läft unja de Doodesjewault. Unja de Angst von de Doodesjewault. Dee läft unja däm Fluch, waut opp dise Ieed jekomen wia, derch daut Adam haud daut wajchjejäft, sien Rajcht, waut hee jekjräajen haud. Dit wia, soo to sajen, Adam buach siene Kjneeen to a lesser being, to eene Jestault, waut doa weinja wia aus hee. Daut es waut Adam deed, nu deeden dee places switchen. Dee switchten Städen aun. Un nu doawäajen wia de Mensch soo väl weinja jeworden un daut näakjste to de Mensch wia nu de Tieren. Un doawäajen musten dee Tieren daut Bloot jäwen, to de Mensch de Sinden toodakjen, bat de oprajchte Bloot ieescht wudd komen. Bat de Herr selfst wudd no de Ieed komen, aus Menschensän sien ieejnet Bloot jäwen, om ons trigj to kjrieen. Gott well nich, oh, nu es aules vedorwen, aules veloaren un nu weeten see sikj doa. No. Gott leeft ons soo sea un aules, waut hee jemoakt haft, hee sajcht, de Welt leeft hee soo sea, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Un daut es waut doa passieren deed. Daut Wuat wort jeprofezeit von Aunfank aun, daut doa wudd eena komen un dee wudd daut trigjstalen. Un daut es de latste Adam, waut doa jekomen es, un dee haft daut trigjestalt. Un doawäajen mott wie weeten, dee haft nich bloos ons jerat ut de Hal, nu een Dach kjenn wie em Himmel sennen. Dee haft ons de authority trigjjejäft. Dee haft ons wada daut jejäft, soo aus wie en Reema jelieet haben, de Macht, toom em Läwen rejieren. Wie sellen rejieren, wie sellen nich mea loten, daut Sind äwa ons rejieet. Sind, waut emma daut es, Krankheit, oam sennen, waut emma wie ons oppnämen kjennen von waut no däm Faul passieren deed, doa sell wie nu wada äwa rejieren. Daut saul nich äwa ons rejieren. Un daut es krakjt waut Jesus hia deed, dee kjeem daut trajchtstalen, daut de Mensch nu wada trigj no sienen Plauz kjeem. Un wie wellen mol daut läsen en Matäus, wua Jesus wia en de Wiest, wua dee fausten un bäden deed, daut es Matäus 4. Doa räd ekj aul een kjlien bät von väajen Friedach, oba wie wellen daut vondoag mol läsen. Matäus 4, Varsch 1 bat 11, woa wie mol läsen. Daut sajcht es dit: Dan wort Jesus vom Jeist en de Wiltnis nenjebrocht, om doa vom Diewel vesocht to woaren. Hia kjenn wie wada hia eene Vesieekjunk kjennen vom Diewel. Un aus hee 40 Doag un 40 Nacht jefaust haud, hungad am nohäa. Un de Vesieekja kjeem no am un säd: Wan du Gott sien Sän best, dan saj, daut dise Steena Broot woaren. See, hia haud hee eene Froag, wan du best, wiels Jesus haud jehieet, hee wia. Un dee docht, hee wudd am kjennen twiewlich moaken, dee deed daut opp eene Froag stalen. Un wäa horcht no disen Vesieekja vondoag dän Dach? Väle von ons. Dee sajen emma, wan dee jesajcht haud, haft dee daut jesajcht? Best du werkjlich Gott sien Sän? Best du werkjlich wadajebuaren? Best du werkjlich jeheelt? Emma eene Froag stalen, wan wie daut aul gaunz secha weeten. Un waut wie hia von Jesus lieren. Hee oba auntwuat un säd: Daut steit jeschräwen, de Mensch läft nich auleen von Broot, oba von jieda Wuat, daut derch Gott sien Mul jeit. Waut sajcht Jesus hia? Daut steit jeschräwen. Jesus kjand daut Wuat. Dee defend sikj met daut Wuat. Dee deed nich met ladje Wieed. Oh, du Diewel, best een Läajna. Oh, du Diewel, go hia fuat. Oh, du Diewel dit, du Diewel jant, du daut. No, dee säd, daut steit jeschräwen. Un doawäajen, wan wie nich weeten, waut steit jeschräwen, dan ha wie doa lange ladje Wieed, soo aus de Heiden, plaupa wie doa, wan wie nich weeten, waut jeschräwen steit. Dan saj wie, ekj haud dise Wäakj soone schwoare Wäakj, ekj haud dän Fient aul dusentmol fuatjeschekjt un dee jeit nich. Wäajen waut nich? Wiels de ladje Wieed, waut wie doa haben, blaubren, soo aus de Heiden. Wiels wie weeten nich, waut wie sajen. Un wan väl mol weet wie aul, dan jleew wie daut nich, waut wie sajen. Wan ekj nu saj, un ekj jleew daut, dan es daut nu soo. Amen. Dan sto ekj doaropp, ekj hab dän wajchjeschekjt. Dan go ekj nich jaumren, ekj hab dän aul dusentmol fuatjeschekjt. Because hee haud noch toom ieeschten Mol nich. Mucho menos dusentmol. Aus hee haud aul dusentmol must rannen, dee Wäakj. Es nich mol toom ieeschten Mol jerant. Soo, oba Jesus wist, waut hee säd. Un hee säd, de Mensch läft nich von Broot. Wäa läft nich von Broot auleen? De Mensch. Wäa es de Mensch? Wie. Wie läwen nich von Broot auleen. Un doawäajen kjenn wie nich sajen, wiels wie jleewen, wie läwen von Broot auleen, doawäajen kjenn wie nich sajen, daut steit jeschräwen. Wiels wie fräten ons voll Broot jieda Dach un vejäten von Gott sien Wuat. Nu kjenn wie nich sajen, et steit jeschräwen, nu hab wie dän aul 1000 Mol fuatjeschekjt, dee jeit nich. Wiels wie weeten nich, waut jeschräwen steit. Oba von jieda Wuat, daut derch Gott sien Mul jeit. Dan neem de Diewel am en de heilje Staut un stald am opp een Tempelspetz un säd to am: "Wan du Gott sien Sän best, dan schmiet die rauf." Wada, wan du best, dan doo dit. Woo väl mol woa wie vondoag vesocht, daut de gleewende Onjleewje komen sajen: "Oh, wan du werkjlich aun Wunda jleefst, dan woa wie mol dit doonen, dan woa wie mol seenen." Weetst du waut, doa rät de Fient. Krakjt deeselwja, waut hia to Jesus rät, rät doa derch de gleewende Onjleewje. Dee jäwen sikj han fa dän Onjloowen, toom Gleewje, waut doa jleewen, auntojriepen. Soo, wan du nich doa horchst, dan horchst du no dän Fient. Period. Dan sajcht Jesus dit: "Die rauf, Sän best, dan schmiet die rauf. Wiels daut steit jeschräwen: Hee woat siene Enjel Befäl äwa die jäwen, un dee woaren die opp de Henj droagen." Kjenn wie hia, de Fient wist, daut de Enjel wieren unja dän Mensch? Steit jeschräwen. De Fient, nich de Fient, de Enjel, dee woaren die opp siene Henj droagen. Daut steit jeschräwen. En Psalm 91 steit daut jeschräwen. De Fient deed hia Scripture quoting. Dee brukt de Schreft, dee sajcht: "Daut steit jeschräwen, wan du best." Dan sajcht Jesus: "Okay, ekj sie, un waut dan, nä?" No. Jesus leet sikj nich en dise Vesieekjunk faulen. Wan dee jefaulen wieren, waut deed wie vondoag? Fa aule Eewichkjeit en de Hal, dan jleew ekj, wia daut aula toopjerollt. Fa de Menschen to luren. Oba de Fient luat, doawäajen sajen de Menschen daut rut. Veleicht nich, nu sie ekj hia waut aundasch. Dee luat nich. Dee well doa nich han. Hee woat siene Enjel Befäl äwa die jäwen un dee woaren die opp de Henj droagen, daut du die de Foot nich aun eenen Steen stooten woascht. Dit Psalm 91. Jesus säd to am: "Wada steit doa jeschräwen, du saust Gott, dienen Harn, nich vesieekjen." Ekj kaun nich sajen: "Jo, ekj jleew, dan woa wie dit Wunda hia nu mol doonen, daut du mol woascht seenen." No, dee komen nich no daut froagen, wiels dee Gott leewen. Dee komen nich no daut froagen, wiels doa fält een Wunda. Dee komen derch ne Vesieekjunk. Dee vesieekjen Gott: "Best du werkjlich Gott? Hast du werkjlich soont jesajcht?" Kjeenmol fa soont daut Faul. Niemols. Because wie woaren ons en Sind joagen, derch daut wie aundre proowen wellen. Gott prooft sikj, nich wie. Vers 8. Dan neem de Diewel am wada met, eenje Menschen oajat daut, wan ekj hia soo väl een Diewel opp de Bibel, opp de stage saj. Horch mol, daut sajcht hia eefach soo. Kaun nich aundasch. Dan neem de Diewel am wada met sikj opp eenen sea huagen Boajch nopp un wees am aule Kjennichrikjs opp de Welt en äare Harlichkjeit. Hia, wie daut hia, de Kjennichrikjs. De Rikjs wees hee am hia opp de Welt. Un säd to am: "Dit aula woa ekj die jäwen, wan du ver mie dolfaulen un mie aunbäden woascht." Dan säd Jesus to am: "Wajch met die, Soton, wiels daut steit jeschräwen: Du saust Gott, dienen Harn, aunbäden un am auleen deenen." Hia sajcht daut: "Wajch met die." Un aun de oole King James sajcht daut, jo, daut Wuat wajch. Oba anyway, waut daut Wuat meent, daut es: "Get behind me, go hinja mie." Un waut passieet daut näakjste? Nu horch mol Vers 11. Dan veleet de Diewel am un kjikj, Enjel kjeemen un deenden am. Waut wia passieet? Dis Enjel, de jefaulne Enjel, waut doa rejieren deed opp de Ieed, waut de Macht, dän Schlätel haud äwa dän Doot. Dän säd Jesus: "Daut steit jeschräwen." Un dee säd: "Du jeist nu hinja mie." Waut passieet nu fuaz daut näakjste? Nu kjeemen de Enjel un deenden dän Sän. Daut, waut ieescht vedorwen wia, waut nich kunn en Ordnunk sennen, soo aus Gott daut jesajcht haud. Nu, aus Jesus ieescht jesajcht haud: "Go hinja mie", dan kjeemen de Enjel un deenden wada de Menschen. Un daut sent Gott siene Enjel, waut de Menschen deenen. Un daut es, waut wie hia motten vestonen. Wie sent bowen de Enjel met Jesus toop doljesat. Soo, wie haben jelieet, wie sent doljesat met Jesus. Daut meent dan, daut kjemt doa nich een Enjel tweschen. Väle Menschen jleewen nich, daut wie bowen de Enjel sent. Oba daut es noch emma de faulsche Lia von, ieescht Luzifer, de jefaulne Enjel, mol bowen wia. Un aul dee, waut daut nich jleewen, doa es dee noch emma bowen. Wan wie no Himmel aunkomen, sajen, daut es soo stoakj, daut Läwen es soo schwoa, daut Läwen jeit soo schlajcht, dan operate wie noch emma unja dän. Un Jesus haft daut trajchtjestalt. Dee sajcht: "Hinja mie." Soo, nu haft Jesus waut? Dän Nomen äwa aule Nomes. De Macht äwa aule Machten. Kjennich äwa aule Kjennichs. Priesta äwa aule Priesta. Aules un aules haft Jesus trigjjenomen, waut veloaren wia. Oba de Dach kjemt noch, daut de Fiend aula woaren unja siene Feet sennen. Un daut Bibel sajcht, oba Jesus haft dän unja siene Feet jekjlinjt. Woo kjenn wie dit dan nu, daut et Senn moaken deit? Wie weeten daut en Efeesa sajcht daut, hee es de Kopp, wie sent de Kjarpa. Soo, wäa haft de Feet? De Kjoakj haft de Feet. Un Jesus luat, bat de Fiend woaren unja de Feet sennen. Soo, waut es onse Oabeit nu? Scheen moaken, de Fiend woaren unja onse Feet bliewen. Daut dee nich woaren trigj bowen setten. Daut wie woaren de Kjarpa sennen to dän Kopp un de Fiend woaren unja onse Feet bliewen. Because wan wie dän nich unja hoolen, dan läw wie noch emma soo aus daut es nich jenuach, waut Jesus jedonen haft. Wie luaren bloos emma, doa woat je noch mol een scheena Dach sennen, nich? Een scheena Morjen. De scheena Morjen, weet jie, wanea dee wia? Aus Jesus ut dän Grauf kjeem, daut wia de scheena Morjen. Daut es, wua de scheena Morjen passieren deed. Doa docht daut Licht opp eemol vefoll en de Diestanis nenn. De Sonn wia oppjegonen. De Menschen, dee sagen, Jesus es en de Diestanis jekomen. Un de Diestanis kunn nich daut Licht äwanämen. Soo, daut Licht schient gaunz vefoll. Un wan wie en Eenichkjeit sent met am, daut es, wua wie horchen. Daut es, wua wie Sieg en ons Läwen haben. Daut es, wua wie stonen bliewen, even wan daut een Kaumf es. Wie jäwen nich en. Wie sajen nich: "Gott deit mie vesieekjen. Gott prooft mie auf." No. De Fient deit ons vesieekjen. Jesus, en Openboarunk, doa wua Johanes een Encounter haft met dän Enjel. Wua dee de Dinja aula wiesen deed. Doa sajcht hee, de Fient haft aunjehoolen, junt to vefoljen. Sajcht hee, dee woat some von junt en prison, woat hee schmieten. Un blieft bestonen, sajcht hee. Daut deit nich Jesus, dee en Jefenkjnis schmieten un vesieekjen. Dee sajcht, de Fient woat daut doonen. Oba wiels Jesus nu een hecheren Nomen haft aus de Enjel, un daut wie met Jesus toop rejieren, wie sent em Himmel doljesat, oba krakjt soo sea es Jesus opp de Ieed met ons, aus wie em Himmel met am. Because hee sajcht, wie en am, hee en ons. Wie sent doljesat em Himmel met am, oba hee sajcht, ekj woa junt niemols veloten, bat aun de Tiet, Enj von de Tiet. Doa kjemt een Enj von dise Tiet. Daut sajcht nich een Enj von de Welt. Een Enj von de Tiet. Doa woat nich mea Tiet sennen, daut kjemt toom Enj. Oba bat doa woa ekj bie junt sennen opp dise Ieed. Soo Jesus es krakjt soo sea hia met ons, aus wie em Himmel doljesat sent met am. Because wan wie nu bloos focussen, ekj sett em Himmel, dan opp eemol weet wie nich mea, waut saul ekj opp dise Ieed doonen? To waut sie ekj hia dan noch? Toom de Fient dän Kopp vekloajen. Daut sent Jesus siene Fiend. Dee komen jäajen Jesus. Un waut es jäajen Jesus komen? Aules waut Woarheit es. Aules waut daut Wuat beschräwen haft. Gott selfst es daut Wuat. Daut Wuat es ons jejäft. Daut Wuat kjeem no de Ieed. Un daut Wuat daut rad de Veloarne. Daut heeld de Kranke. Daut reinicht de Lepra. Un aul dise Dinja waut wie emma wada äwa nanen un äwa läsen. Daut es daut Wuat. Un daut es waut dee deed. Un daut es waut dee vondoag noch emma well. Opp eene Städ sajcht dis eena, wan du west, dan reinich mie. Waut sajcht Jesus doa? Dee sajcht nich daut ieeschte, sie rein. Dee ieescht sajcht hee, ekj well. Leet, lot dän daut ieescht weeten. Diene Froag woa ekj beauntwuaden. Du frajchst, ekj well, dan sajcht hee, ekj well, sie rein. Soo, dan opp eene aundre Städ frajcht eena, sajcht hee, wan du kaust, heil mie. Dan deit hee krakjt soo, dan sajcht hee, ekj kaun, sie jeheelt. Soo daut, dee Dinja waut Jesus jedonen haft, daut es de Nomen waut äwa aule Nomen steit, un daut dee soo väl hecheren Nomen haft aus de Enjel. De Enjel haft nich dise authority. Woo läsen wie hia? De Enjel sent de deenstboare Jeista. Un daut sent de Jeista, sajcht hee, daut sent siene Enjel, Varsch 7 sajcht daut, un de Enjel, hee säd, hee moakt siene Enjel Jeista un siene Ministers eene Flaum von Fia. Dee rät doa von de Enjel. Daut sent, dee doonen ministering, dee doonen deenen, un daut es eene Flaum von Fia. Un dan sajcht hee äwa Varsch 8, sajcht hee, woa hia noch eemol opp Plautdietsch läsen. Varsch 8 sajcht et dit: Oba to dän Sän Gott, dien Troon blift emma un emma. Een Zepta von de Oprechtichkjeit es daut Zepta von dien Rikj. Soo, to dän Sän sajcht hee, dien Troon, dee blift emma un emma. Jesus haft sikj doljesat met dise Macht, met aules trigjjestalt fa dän Mensch, un haft sikj opp dän Troon doljesat, un dit blift fa emma un fa emma. Un sajcht hee, dien Zepta, dän Stock, waut de Kjennichs brucken. Wie weeten, ons de Jeschicht bekaunt von Ester, wua dee deed dän Stock utstrakjen, aus Ester doa nenn gonen deed, un dee wist nich, aus see wudd läwen bliewen. Wan dee dän Stock nich wudd utstrakjen, dan wudd dee stoawen motten. Oba dee deed, dee neem Ester opp, un daut es krakjt waut Jesus fa ons deed. Dee strakjt sienen Stock von Jerajchtichkjeit ut, soo daut wie kjennen läwen. Hia sajcht hee, dien Zepta von, es een Zepta von righteousness, von Jerajchtichkjeit. Soo daut es waut Jesus vondoag deed fa ons. Dee strakjt dän Stock ut fa Jerajchtichkjeit. Un waut es Jerajchtichkjeit? Jesaja 32:17 sajcht et, es de Passion Translation. The work of righteousness is peace, and the result of righteousness is quietness and confidence forever. Dee sajcht, de Woakj von Jerajchtichkjeit es Fräd. Un de Result von Jerajchtichkjeit es quietness, daut es eefach stell, peaceful, un Sechaheit fa emma. Dit es waut Jesus es komen trigjbrinjen, derch daut hee dän Fient haft kraftloos jemoakt, kaputt jemoakt, un een hechren Nomen haft doljesat bowen de Enjel. Daut hee es nich een Enjel noch kjeenmol jewast. Un hee haft daut bloos trigjjestalt, daut de Sän, de Menschensän, wada bowen de Enjel es. Un hee es de Jerajchtichkjeit. Soo, un daut es Fräd. Un wie weeten daut, wan wie en Christus Jesus sent un wie ons opp dän veloten, wan wie hia en Struggle sent, en Kjamfen, un daut feelt sikj eenjemol soo, de Fient sent mea aus waut wie sent. Un daut es wua wie deepen Fräd haben, waut ons vebie jeit, bie ons Vestentnis, waut wie nich oppfoten ooda bejriepen kjennen. Dee Fräd, dee mott wie loten rejieren. Un wan wie en dee Fräd woaren horchen, en de quietness, wie woaren horchen em Jeist Gottes, dee woat ons emma leiden, toom daut wie kjennen siechrich derch aule Vesieekjungen gonen. Daut wie motten weeten, de Fient es unja ons. Jesus sien Nomen steit äwa aule Nomes. Un wiels Jesus es doljesat to rajchte Haunt met däm Voda, wie sent uk. Wie sent met am. Wie sent nich, wie proowen nich to jewennen, wie haben jewonnen, wiels Jesus haft jewonnen. En Reema 14:17 sajcht et, wiels daut Rikj Gottes es nich Äten un Drinkjen, oba Jerajchtichkjeit un Fräd un Freid em Heiljen Jeist. Dit es waut daut Rikj Gottes es. Daut hab wie jekjräajen, daut läft en ons, derch daut wie daut aunnämen, daut Jesus es bowen de Enjel. Hee steit bowen de Enjel. Un wäarent wie uk bowen dee sent, doawäajen kjenn wie, un daut haft nich bloos met jerajchte Enjel to doonen, daut haft uk met de Diestanis to doonen. Aules es nu unja ons. Wie brucken nich mea vespälen. Wie brucken nich mea enjäwen. Even wan sikj daut soo feelt. Un dit es soo wichtich, wan sikj daut soo feelt, de Diestanis es groot, ooda wie feelen ons schwak, daut wie woaren en dit Wuat bliewen. Daut wie woaren bäden. Un woaren väl fausten un bäden un Gott sieekjen, soo daut wie kjennen bestonen aun dän beesen Dach. De Bibel sajcht, stot aun dän beesen Dach. Un wan wie nich dit Wuat ons met jefodat haben, un wie weeten daut goanich, daut wie sent doljesat to rajchte Haunt met dän Sän, ooda daut wie sent Oawen, wie haben rein aules jeorwen, dan vespäl wie, wiels ons Denkjen es een vespälendet Denkjen. Väle Menschen froagen sikj veleicht, na, woo enda ekj dan nu mol? Woo kaun ekj mol siechrich woaren? Numma eent es hia bennen daut Denkjen endren. Un daut es nich schwoa. Daut es sea leicht. Doaropp es omswitchen. Surrendering, hanjäwen. Wie motten ons hanjäwen, daut wie kjennen aundasch denkjen. Un daut es nich schwoa. Schwoa es jäajen aun sennen. Schwoa es ons ieejna Wajch. Schwoa es en de Bibel rombläden un seenen, sie ekj nich opp eemol doch rajcht? Sent dee nich doch oajch, wan dee sajen, daut ekj kaun Siech haben? Es daut werkjlich soo? Dan horch wie aun eene Stemm, waut nich Heilja Jeist rät. Daut es nich schwoa. Jesus sajcht waut? Mien Joch es waut? Leicht. Daut drekjt nich, sajcht hee. Soo, wuarom es et dan fa ons schwoa un drekjt? Daut es hia bennen soo schwoa. Wie doonen hia bennen soo schwoa denkjen, soo groot denkjen. Jesus sajcht nich, moak irjent waut grootet. Dee sajcht, de Boaj, waut doa ver die steit, rät to die. Daut es sikj waut de Mana sajen. Dee sajcht nich, na, jieda Trubbel opp un go rom un saj, daut es soo schwoa. Un woo woat et noch woaren? Un wan ekj hia schwak sie, dan es aul Lieden, äwa un aule Weedoag. No, dee sajcht, räd to dän Boajch. Saj dän, dee saul mea nenfaulen. Un daut es wua wie motten ons Denkjen ernieen. Reema 12:2, daut wie woaren ernieet woaren aun ons Denkjen un daut wie haben aul dän Senn von Christus jekjräajen, sajcht de Bibel. Soo daut dee Senn woat en ons läwen. Daut wie soo denkjen aus hee denkjt. Siegreich. Jesus denkjt nich eenen Moment mea aun vespälen. Haft noch nervous. Daut sach mol soo Status, wan dee vespält. De Fient docht, hee wudd bowen bliewen. Dee docht, dee haud dän Sän Gottes doot jemoakt. Dee Sän, waut de 40 Doag un 40 Nacht jefaust haud un jehieet haud, daut hee wia dän leewen Sän, met däm waut Gott sea tofräd wia, dee waut dän Soton hinja sikj, dee docht een Dach, nu hab ekj et. Dee docht werkjlich, de Jräwa gonen op fa mie, because de Sän es jestorwen. Daut sajcht, de Jräwa deeden sikj op. Ekj sie mie ea secha, de Fient docht, nu hab ekj werkjlich de Macht. Nu gonen de Jräwa op un ekj hab et nu aula jekjräajen. Un dan kjeem de dredde Dach, wua dee daut sach, ups, ekj hab doch nich jewonnen. Ekj hab doch gaunz vespält. Daut es wua Soton 100 Prozent vespälen deed. Un wua aules en Erfellunk jinkj un aules foadich jemoakt wia. Un daut es wuarom wie motten daut Wuat kjanen, ons opp daut hoolen, aun daut hoolen, opp daut veloten. Un daut sea kloa moaken. Gott es nich Mensch, hee kaun nich lieejen. Gott es nich Mensch, hee kaun nich lieejen. Un wan wie daut Wuat soo stolt läsen, dan woat daut ons Openboarungen jäwen. Dan woat daut ons een fasten Grunt jäwen. Because wie sajen, dit es Woarheit. Daut es kjeene aundre Woarheit, wua ekj mie opp veloten kaun, aus daut Wuat. Daut Wuat es een Fia. Daut Wuat es een Homa. Daut Wuat, daut es een dobbelschniedendet Schwieet. Un daut woa ekj loten mien Läwen veendren. Un wan ekj daut woa doonen, dan woa wie siegreich gonen. Even wan de Momenten sent, waut sikj daut gaunz een Loser feelt. Dan woa wie noch sajen, ekj sto opp daut Wuat, ekj sie nich een Loser. Jesus sajcht, hee haft dän Nomen jekjräajen äwa aule Nomes. Un ekj sie met am toop dol jesat. Soo aule authority, waut Jesus haft, es uk miene. Doawäajen kaun ekj to de Trubbels räden. Doawäajen kaun ekj to de Sind räden. Doawäajen kaun ekj to de Krankheit räden. Un doawäajen kjenn wie seenen, daut wie Staup bie Staup frie woaren. Un väle es veleicht goanich dietlich, wuarom diet daut soo lang. Daut diet krakjt doano lang, aus wie ons met am aufjäwen. Krakjt doano, aus wie Tiet spenden met am. Krakjt doano, aus wie daut jleewen. Doano bosich jeit ons Läwen. Wie jleewen foaken, Gott mott Dinja trigjhoolen, wäajen wie sent nich reed. Daut stemt. Oba daut es nich dän siene Schult. Daut es onse ieejne Schult. Wäa moakt sikj reed, om de Dinja aula to accomplishing, waut wie jekjräajen haben? Gott ooda wie? Wie motten reed woaren. Soo, wäajen waut diet daut dan fa ons lang, wiels de Staup nich beoabeit woat? Wiels daut Sot soo wiet leftich jeseit woat? Un waut doo wie daut? Met daut Wuat. Opp daut Wuat stonen. Daut Wuat bekjanen. Daut Wuat utspräakjen. Daut Wuat jleewen, daut steit jeschräwen. Un doano gonen. Because väle, väle von ons sent nich mol dän ieeschten Staup jehuarsom. Waut es de ieeschte, wan wie em Gloowen sent? Taufen. Väle sent nich mol reed om jetauft woaren. Woo jleew wie, daut de Fient woat unja dän siene Feet läajen komen, wan wie nich mol Numma eent jehuarsom sent? Väle, weet jie waut? Gloowen, ieeschtens woat nich to seenen sennen. Un tweedens woat daut to seenen sennen. Wan du jleefst, daut kaun kjeena seenen. Du best supernatural wadajebuaren. Dit es something, waut kjeena met de Uagen seenen kaun, oba du weetst daut, wiels ekj jleew daut, ekj hab daut aunjenomen. Nu sie ekj wadajebuaren. De tweede es, nu woat de Gloowen Woakjen haben. Nu woascht du daut bewiesen, ekj sie wadajebuaren. Ekj woa mie taufen loten. Ekj sie jestorwen met Christus un begroft un oppjestonen. Daut es daut tweede Dinkj, waut ekj em Gloowen utelich Woakj hab. Daut daut Woakj, du hast daut to seenen, daut ekj jleewen doo. Un daut es wua väle sent stäakjen jebläwen. Un wan du opp eemol best du stäakjen jebläwen, dan well ekj die Moot moaken. Lot die, wan du wadajebuaren best, lot die em Nomen von Jesus deepen. Soo daut du een Woakj moakst von Gloowen un daut du woascht aunfangen to wausen. Wie brucken nich proowen to wausen un, oh, bie ons kwälen un worrieen un sent noch nich mol begroft. Daut ieeschte es begroft woaren met Jesus un oppstonen met Jesus, soo daut wie kjennen een Läwen en Jerajchtichkjeit läwen. Dit Thema hab wie soo groot jemoakt met Taufen. Daut es nich waut Grootet. Daut es hia bennen soo groot. Daut hia best mau aundasch denkjen, dan es daut gaunz kjlien. Ekj sie hia nich to waut, to Menschen jefaulen. Ekj sie hia toom Gott jefaulen. Dan kaun ekj nich aundasch aus derch am Gloowen. Un wan ekj am jleew, dan doo ekj daut, waut hee sajcht. Du kaust nich sajen, ekj jleew, ekj jleew un ekj doo daut nich. Wan ekj daut nich doo, dan jleew ekj nich. Daut es aules waut et es. Un ekj well mie daut nich. Na, du jeefst et nich. Du woascht die daut nich. Wan du jleefst, dan woascht du die daut well. Gloowen es äwa Angst. Angst kaun nich äwa Gloowen stonen. De Gloowen steit äwa de Angst. De Angst, dee wie onse Feinten, jo, daut es een Fient jäajen ons. Un wan wie ons taufen loten un oppstonen met Jesus, dan hab wie aul wiet un wiet vespält. Because wie haben openlich beteekjent un utjesproaken, ekj sie jestorwen met Jesus, begroft met Jesus, oppjestonen met Jesus. Wie haben nich ons loten trigjhoolen, wiels de Welt jleeft met äare Gleewje, Onjleewje, daut es nich needich. Daut Wuat es wichtich. Daut Wuat es, waut daut sajcht. Un hia nu wieda sajcht daut, Numma 2, see, ieescht tweede Kapitel. Ieescht haft hee ons daut kloa jemoakt. Jesus haft een Nomen äwa de Enjel. Dee es hecha aus de Enjel. Dee haft sikj dol jesat bowen de Enjel. Un wie met am. Amen. Hia sajcht daut doa nich. Oba en Efeesa sajcht daut, wie sent dol jesat met am. Soo, de Bibel deit sikj toopfoten. En Varsch 1, 2 Varsch 1 sajcht daut: Doawäajen sell wie daut väl ernsta nämen, waut wie jehieet haben, daut wie nich daut verbiegonen loten, wiels wan daut derch Enjel jerädne Wuat faust es, un jieda Äwaträdunk un Onjehuarsaum sienen rajchten Loon kjricht. Daut es super important to hieren. Dee sajcht, doawäajen sell wie daut väl ernsta nämen. Wäajen waut? Wiels wie jehieet haben, daut wie nich, woo? Väl ernsta nämen, waut wie jehieet haben. Waut hab wie jehieet? Jleeft, lot junt deepen. Un doot daut, waut Jesus deed. Lieet an rein aules to hoolen, waut Jesus deed. Dit es daut Wuat, daut hab wie jehieet. Dan sajcht hee, daut es ernst, waut wie jehieet haben. Daut wie nich daut verbiegonen loten. Wiels wan daut derch Enjel jerädne Wuat faust es, un jieda Äwaträdunk un Onjehuarsaum sienen rajchten Loon kjricht. Jieda Äwaträdunk, jieda Onjehuarsaum kjricht sienen rajchten Loon. Wan wie onjehuarsaum sent, wie hieren daut Wuat bloos un sent nich Doona von daut Wuat, daut haft een Loon. Wie jleewen nich, daut daut Christenläwen soo wichtich es. Wie jleewen, oh jo, jo, ekj jleew, ekj jleew. Un äwent jleewen wie kjeene Wajch opp. De beese Jeista jleewen un dee zetren. Waut meent daut? Dee bliewen noch emma beese Jeista. Dee kjennen nich goode Jeista nu opp eemol woaren. Dee jleewen, daut een Gott jeft un doabie zetren see. Un daut es waut, sajcht hee, waut soo väle Menschen doonen daut. Dee jleewen, daut een Gott jeft un doabie bliewen see soo hoat un see gonen aun aus eemol. Wan wie Jleewende Onjleewende sent, woa wie Buße doonen? Because wäa sent wie fa dee, waut de Jleewende Jleewende sent, emma gonen jäajen dee räden? Somebody jleeft een grootet Dinkj. Dan kjemt een Jleewenda Onjleewenda un sajcht, dit es nich mea fa die. Dit woat nich soo sennen. Hool dien Onjloowen fa die, wan du daut nich jleefst. Sto nich de Jleewende noch em Stich. Because wie sent jeanoint, wie loten ons dan weinich jefaulen. Wäa jeroopen es, sajcht de Bibel, dee woat uk jeequipt woaren. Soo, wäa es jeroopen? Ekj sie un du best. Un dan motst du weeten, woascht du uk reed jemoakt woaren fa dän Kjrich, wan du woascht dien Poat doatoo doonen. Varsch 3. Woo sell wie utkjleiwen, wan wie soone groote Radunk nich achten, woone ieeschtens vom Harn selfst jeprädicht wort un to ons bestädicht wort derch dee, waut am hieeden? Hia rät hee von daut bestädicht worden es derch dee, waut am hieeden. Dee rät hia von perseenlich jehieet. Dan sajcht hee, un Gott seet met an toop, beides met Tieekjens un Wunda un veschiedne Kjraften un met de Utdeelunk vom Heiljen Jeist no sienen Wellen. See, Gott beteekjent daut met Tieekjens un Wunda un veschiedne Kjraften un met de Utdeelungen vom Heiljen Jeist. Dit es vondoag dän Dach noch krakjt soo, daut, daut es waut Gott daut beteekjnen deit. Gott sajcht nich something un lat nuscht passieren. Väle von ons haben hia, jo, jie prädjen, wie kjennen jeheelt woaren. Jo, wie kjennen frie sennen. Wuarom woaren dan soo väle nich jeheelt? Ekj well junt eene Froag stalen. Fa aul dee, waut Sindach fa Sindach Radunk prädjen. Un de Kjoakj es rein gaunz voll. Sent dee rein aule bekjieet? Wuarom nich? Es de Bekjierunk dan nu nich mea fa ons? Dit es daut selwje. Heilunk prädjen, Deliverance prädjen. Väle sent nich jeheelt. Soo, nu es et nich woa? 100 Prozent woa. 100 Prozent woa. Daut es nich, wiels dee bekjieren sikj some nich, un doll doonen nich, dan woat et nich woa sennen. Some woaren nich jeheelt, daut woat nich woa sennen. Some kjennen nich hieren, daut woat nich woa sennen. Some kjennen nich seenen, daut woat nich woa sennen. Dit Wuat es woa. Gott es nich Mensch, hee kaun nich lieejen. Un doawäajen mott wie entscheiden, krakjt nu waut ekj see, waut ekj feel, waut emma ekj derchgo, ekj sto opp dit Wuat, dit woa ekj kjrieen. Nu, wuarom? Jesus säd, dee worden aula jeheelt. Nu, dan, daut saul die dan dän Gloowen jäwen, dan sie ekj doamank jetalt. Nich dan sajen, wuarom doo ekj dan nich? Dan saj ekj, okay, dan sie ekj nu von dee aula. Dan sie ekj von dee aula. Doa Gloowen buen, nich Ongloowen met, nu, wuarom ekj dan nich? Because daut es Ongloowen. Saj, okay, dee worden aula jeheelt, soo woa ekj uk jeheelt. Jesus es fa mie uk. Daut ekj läs een Stekj trigj em Buak, ekj jleew daut wia, daut weet ekj nich, nä, ekj woa dän Nomen nich sajen. Un säd uk emma wada, de Gleubende un Onjleewje, dee komen emma sajen, dee beschuljen ons emma met dit. Nu, oba jana es hia krank met junt. Jana es aum Foastool. Jana dit. Dee emma beschuljen, met daut wellen see sajen, daut es nich woa. Un dan sajcht hee, wuarom, aus kjemt, daut es de Schreftjelieede un Farisäa, dee kjeemen uk no Jesus. Sajcht hee, hee haud mol jesajcht, es dit to dee, wan dee komen sajen, wuarom worden dee nich aula jeheelt? Krakjt wäajen die. Krakjt die, dee de Froag haft. Nu wudd ekj sajen, na, wuarom wäajen dän? Wiels dee haft veleicht aul 20 Joa jeprädicht un jeft daut nich mea. Un du hast nich dän jehorcht, dän de Heilunk fält. Nu sent de Wenj oppjebut. Stubborn jeworden. Twieweln oppjekomen. Leeft Gott mie äwahaupt soo sea? Well dee daut fa mie? Es daut Gott sien Well? Bloos wan et sien Well es. Bloos to rajchte Tiet. Bloos wan hee daut well. Daut es jeprädicht worden. Nu von doa, wan de Menschen ieescht mol motten daut Wuat jeprädicht woaren, fausta Grunt kjrieen, un dan woaren dee de receiving, dee woaren. Wäa emma faust steit un wausen deit, un dise Wenj dol, de strongholds dolbräakjen, dee woaren receiving. Dee woaren jeheelt woaren. Dee woaren frie woaren. Soo, wie prädjen un prädjen un prädjen un dan komen Froagen, oh, wuarom doonen dee daut nich? Hia mol opp met Ongloowen prädjen, dan woat ons daut hia nich soo lang dieren. Doa es soo väl Chance, wua dee aulawäajen gonen horchen, daut nich soo es. Wie haben Friedach un Sindach jeprädicht, daut soo. Mondach, Dinjsdach, Menwäajen, Donnadach switchen see Videos aun opp YouTube, wua daut sajcht, sent jeft et nich. Dan Friedach kjemst du en de Kjoakj un dan horchst wada, daut jeft et. Un Sindach uk, Mondach, Dinjsdach, Menwäajen wada, jeft et nich. Woo woa wie ever receiving, Sesta? Kjeenmol. Nevers. Wie motten bat doa komen, wie haben nich Tiet, om dee Gleubende daut äa Ongloowen horchen. Because waut wie horchen es eene Sot. Daut waust du bennen. Daut jeft die eene Frucht. Un wan du doa setst, wua dit jeprädicht woat, wuarom setst du hia dan uk? Hia ooda doa? Doa ooda hia? Because wie kjennen nich twee Harren deenen. Soo, nu sajchst du, dee läwen vom Fient. Sent see daut nich? Wan Ongloowen jeprädicht woat, du kaust du nich sennen, wan du jleewen west. Daut jeit bloos nich. Un nu jleefst du bloos, see sent rajcht. Jleew ekj nich. Ekj jleew bloos, Jesus es rajcht. Ekj jleew bloos, Jesus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Daut es, wua wie dan hanwiesen. Daut es, wua wie sajen, dee es jekomen. Dee es bowen de Enjel. Dee haft Heilunk un Radunk un rein aules jebrocht, waut ons toom Läwen brukt. Nich sajen, sent jeft et nich mea. Sent es et nich mea. De Enjel sent unja ons. Ekj meen, bowen ons. Nä, dee sent nich. Dee sent unja ons. De Enjel, de Heilje, dee sent hia toom ons deenen. Wie läsen doa, dee sent doa toom dee deenen, waut de Seelichkjeit, de Radunk oawen. Oba de beese Enjel, daut Jäajendeel. Toom ons vesieekjen, toom ons veleajen, toom ons sajen, sent jeft et nich. Toom ons sajen, daut es aula jewast. Nä, daut es nich. Jesus es, Jesus wia, Jesus kjemt. Daut es, wua et steit. Daut bestädicht daut Wuat, daut steit jeschräwen. Un daut es, wuarom wie hia faust motten woaren, daut steit jeschräwen. Wan du en eene Message hieescht von Gleubje, Onjleewende, dan sto mol opp daut Wuat, daut steit jeschräwen, dan woascht du opp dän rooden Button drekjen. Dan woascht du nich kjennen horchen. Du sajchst, oba dit es een 100% een collision, daut deit gaunz väl toop däwren met onsen Gloowen. Wan sajcht, daut es nich mea fa die, daut es mol jewast, dit jeft et nich mea, daut es 100% jäajen hee es. Hee es. Un wie läwen soo aus hee es. Un doawäajen es et fa die un fa mie. Un doawäajen sent wie Oawen un wie haben rein aules jeorwen. Met Christus Jesus. Wie sent nich mea de Seel, de Kopp. De Seel jeit bloos met, oba de Kopp sajcht väa, dee rejieet. Jesus Christus es de Kopp un wie sent de Kjarpa. Un Gott siene Vollheit wont en dän Kjarpa. Un wan daut Rikj Gottes doa nich rutschält, daut doa nich passieet, waut Jesus deed, Jesus, dit näakjste Dinkj, waut Matäus 4, dan fangt hee aun to lieren. Daut ieeschte sajcht, hee fangt aun to lieren, dee roopt sikj Jinja, un dan jinkj hee de Kranke heelen un de beese Jeista utdriewen. Nu daut hee daut haud trigjjenomen, nu fangt hee aun, beese Jeista uttodriewen. Un daut es waut de Menschen soo wundat. Dee sajen opp eene Städ, daut hab wie niemols ea jeseenen, daut beese Jeista worden utjedräwen. Wäajen waut nich? Dee wieren bowen de Mensch jekomen, derch Adam siene Sind. Un Jesus neem daut trigj un dreef daut ut, un de Menschen vewundaden sikj, waut passieet hia? Jo, wie seenen, wan wie nich beese Jeista utdriewen, daut es, wiels wie sent emma unja de Enjel. Wie haben nich de authority. Wie haben dee nich aunjenomen, dee es doa. Oba wie haben dee nich aunjenomen, doawäajen kjenn wie daut nich doonen. Wiels Jesus deed daut mol, ieescht dän Fient haud hinja sikj jestalt. Soo motst du un ekj dän hinja ons stalen, soo daut wie dee utdriewen kjennen, ut dän Wajch riemen, wua dee ons em Stich stonen. Un väle wellen väl bosja delivered sennen, aus dee woaren, dee bloos wada bosich met Gott Jemeenschoft haben. Väl, emma, dien Jesecht en Facebook haben, dien face in the book haben, you know. Nich in de Facebook, your face in the book. Soo, dan woa wie bosich jeheelt woaren, bosich frie, bosich delivered. Un wie kjennen aundre, derch daut wie bosich frie woaren. Because wan wie soo väl hinjaraun schlapen, kjenn wie nich aundre mol halpen. Oba wan wie kjennen frie woaren, dan kjenn wie aundre halpen. Un daut es, wua wie han wellen aus Kjoakj. Aundre Menschen daut seenen, woo wundavoll hee es. Aundre Menschen daut seenen, dit es daut aunjenomen Joa vom Harn. Du kaust aules trigj haben, waut die jestolen es. Du kaust jesunt woaren. Du kaust daut finances, waut de Diewel die haft emma fuatjestolen, kaust du trigj haben. Daut es daut aunjenomen Joa. Daut Launt trigj besetten, waut die hia. Wan du hast must aules vekjeepen, nemm daut trigj. Daut jehieet ons. Daut sajcht de Bibel. Un wan de Krankheit aun ons nomen well, woa wie daut nich loten. Un wan wie kjamfen, woa wie bliewen bie stonen, wie woaren Siech kjrieen. Daut es ons vesproaken. Daut es Gott sien Wuat, nich miene Wieed. Veloot junt nich opp mie, veloot junt opp dän Harn. Amen. Un nu kjenn jie oppstonen un bäden. Hungat un Darscht no siene Jerajchtichkjeit. Un daut äwaje woat ons tookomen. Un wan daut sajcht, hungat un darscht no siene Jerajchtichkjeit, daut meent nich, wie velangen something un wie sieekjen un wie finjen nich. Dee sajcht, hee muak am to Sind, dee nich von Sind wist, om daut wie kjennen siene Jerajchtichkjeit sennen en Christus Jesus. Soo, wan du wada jebuaren best, dan best du siene Jerajchtichkjeit en Christus Jesus. Oba waut daut meent, hungat un darscht no daut, dan niemols soo denkjen, nu hab ekj jenuach. Because Gott sien Wuat es soo deep, soo voll un soo äwaraunt, daut woat niemols aula. Jieda Dach es et nie, jieda Dach kjenn wie mea kjrieen, jieda Dach kjenn wie noda no am komen, jieda Dach kjenn wie niee Beläfnisse haben met am. Jesus, ekj dank die fa daut du best, daut du wieescht un daut du kjemst. Jesus, ekj dank die, du hast jesajcht, wie sellen de Menschen daut prädjen, daut du kjemst. Jesus, komm, wie freien ons, wan du kjemst. Oba wäarent wie hia sent, bäd wie, daut wie perseenlich woaren utjereinicht woaren met Fia. Daut Wuat, waut dien Wuat es, waut doa Fia es. Komm un reinich ons ut. Heilja Jeist, du best jekomen, du best en ons. Reinich ons ut. Wies ons de volle Woarheit. Wies ons dän Voda, wies ons dän Sän, soo daut wie kjennen am kjanen lieren. Wiels Jesus selfst säd, dit es daut eewje Läwen, Gott, dän eensjen woaren Gott kjanen lieren en Jesus Christus. Un daut es, wua wie een Hunga un Darscht no haben. Hia opp de Ieed to weeten, wäa du best. Hia opp de Ieed de Jeheemnisse woaren openboat. Hia opp de Ieed Vestentnis haben von dän Sän. Wiels em Himmel woat daut aula open kloa sennen. Hia bruck wie to weeten. Hia bruck wie to vestonen, soo daut wie kjennen em Siech läwen. Soo doawäajen bäd wie, Herr, moak onse Uagen op, daut wie seenen kjennen. Moak onse jeistliche Uaren op, daut wie hieren kjennen. Un de Hoaten, waut doa noch hoat sent, daut de Homa von Wuat doa woat oppsmashen un daut woat to pieces jebroaken woaren, soo daut daut Räajen, de saufte Räajen, waut de Ieed weekj moaken deit, dee kaun oppwassren, soo daut daut Sot kaun jeseit woaren, un daut woat eene Frucht brinjen von 30 un 60 un 100-fältich. Herr, ekj dank die fa dise Tiet, wua wie bennen läwen. Dit es de baste Tiet, waut wie ever kjennen haben. Un doawäajen bäd wie fa aul dise Revival Carriers. Jieda eena, waut hia bennen best, du best jeschosen toom Revival wieda droagen. Du best jeschosen toom utjereinicht woaren, daut daut echte, woare Wuat kaun brennen en die, soo daut du aundre kaust aunstekjen. Woo woa wie aundre aunstekjen, wan wie selfst onsen Ama äwa daut Licht staupen? Wan wie daut kjliene Flaumkje, waut dan bloos flammat, nich mol jleewen, daut daut kaun to eene volle Fiaflaum bekomen. Jesus sajcht, daut Fiaflaumkje, waut doa bloos flammat, daut woa ekj nich utpusten. Un daut Rua, waut doa aum meist aufjebroaken es, daut woa ekj nich aufbräakjen, sajcht hee. Daut woa ekj to volle Jerajchtichkjeit brinjen. Nem daut, daut du die feelst, daut Fia es meist ut un daut Rua es meist auf. Nem daut em Gloowen, wie luren nich no morjen, vondoag es de Dach von Radunk. Vondoag es de Dach von Restoration. Vondoag es de Dach von Heilunk. Vondoag es de Dach von de Taufe vom Heiljen Jeist, wan die dee fält. Komm hia no väaren un bekjan daut. Un froag vondoag doano. De Taufe vom Heiljen Jeist bruck wie, toom daut wie Krauft haben. Wan wie nich Krauft haben, dan feelen wie ons emma soo, wie vespälen aula wada. Oba wan de Boldness, de Taufe vom Heiljen Jeist ieescht opp ons es, dan jäw wie kjeenmol mea bie. Wan die dee fält, komm hia no väaren. Wie läsen en de Bibel, daut de Jinja deeden de Menschen, dee waut de Taufe vom Heiljen Jeist wullen, de Henj oppläajen, un dee kjrieejen dee. Wäajen waut? Wiels de Jinja hauden dee. Un wäarent de Jinja dee hauden, kunnen dee wiedajäwen. Wiels de Bibel sajcht, wie kjennen daut wiedajäwen, waut wie jekjräajen haben. Soo, wan die dee fält, wie haben dee. Wie kjennen dee wiedajäwen, no Gott sien Wuat no. Rakama saralama seke mesoya ralalai. Romo yika masuka ya mase terelese. Na, woo weet ekj, aus ekj de Taufe vom Heiljen Jeist hab? Wan du de Taufe vom Heiljen Jeist hast, dan kaust du en Tungen bäden. Because daut es de Heilje Jeist, waut ons utterance jeft, waut ons daut jeft, daut waut wie nich met Wieed sajen kjennen. Holy Spirit, ekj dank die fa de Menschen, waut doa hungrich sent no de Krauft vom Heiljen Jeist. Waut doa hungrich sent no daut see kjennen en de himmlische Sproak bäden. Toom wan see ieescht nich weeten, woo to bäden, daut de Jeist woat fa an bäden. Rola ya masetere la masuka ya rala. Noch irjentwäa? Father, I just thank you. Voda, ekj dank die. Häw diene Henj opp un dank dän Voda, daut et sien Wellen es. Dee sajcht, wan du woascht nom Heiljen Jeist froagen, dan brukst du nich Angst haben, daut hee die woat eene Schlang jäwen, ooda een Steen jäwen, dan woat hee die krakjt daut jäwen, waut du nu frajchst. Un wan du frajchst nom Heiljen Jeist, de Taufe vom Heiljen Jeist, dan kjrichst du dee. Daut es een Vespräakjen vom Wuat. Ekj release krakjt nu jrods de Taufe vom Heiljen Jeist. Heilja Jeist, krakjt nu. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are Are you, Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You Halleluja. Thank you, Jesus. Bliew biem Bäden. Du feelst die aum Aunfank soo, daut es kjinjrich. Daut helt je nich aun. Oba met wie bliewen biem Bäden em Tung, kjemt emma mea Salwen. Daut woat emma deepa. Wie fokussen aun am, wie räden to am un wie bliewen bloos biem Räden met Wieed, waut wie nich vestonen. Soo, Halleluja. Thank you, Jesus. Share hegamaya husara la sakaya hai. Roma yikaya. Daut es, wan du en Tungen rätst, daut es bloos eene Bestädigung vom Heiljen Jeist. Un doano, daut es eene Sproak, eene himmlische Sproak, wua wie kjennen bäden, wan wie ieescht nich weeten, met Wieed to bäden. Daut es sea wichtich. Un en Jude sajcht daut, en Judas sajcht daut, wan wie em Jeist bäden, dan but ons most holy faith but sikj opp. Ons heilichsta Gloowen woat oppjebut, doaderch daut wie em Tung bäden. Un wäa woat daut aula aun, daut meent, daut ieescht eene Entscheidunk moaken, wan ekj well em Tung bäden, ekj woa daut doonen. Daut es doa nich bloos. Daut es eene Entscheidunk. Ekj kaun eent mol meist een Dach derchgonen un dan eemol woa ekj aun, mien Tung daut blift henjen. Un dan mott ekj wada entscheiden, ekj well mea em Tung bäden. Paulus sajcht, hee haft daut, hee jleeft daut dollste haft hee em Tung jebät. Un wäajen waut? Dee haft groote Dinja jedonen. Dän sien Gloowen wia oppjebut. Soo, wie woaren ons Gloowen oppbuen. Especially, wan du daut jekjräajen hast, wan du tus best, ekj daut mol kjrieech. Du soo eene Vesaumlunk, ooda du soo een Worship, kjrieech em Tung, ieescht tus wia, ups, waut es nu? Daut wees daut wia wajch. Go moak Worship aun. Un bäd Gott aun un dan woascht fuaz wada, daut es doa. Bäd em Tung. Un je dolla du daut woascht, je dolla schelt daut. Daut es een Riefa. Wan wie daut oppschruwen, dan schelt daut, wan wie tooschruwen, dan deit daut nich. Soo, wie woaren bliewen bie daut practicing. De Bibel rät noch von Jerajchtichkjeit, practicing. Soo, daut meent, daut woat doa nich bloos automatic sennen. Daut es een Hanjäwen. Daut es een practice, waut wie en onse Jerajchtichkjeit doonen. Amen. Wan noch irjentwäa well, hab nich Angst. Gott jeft die nich waut aundret aus sien Jeist. Wan du en sienen Nomen frajchst, dan kjrichst du uk daut, no waut du jefroacht hast. Amen. Jesus, dankscheen. Dankscheen fa wäa du best. Dankscheen fa de Leew, dee du ons hast en onse Hoaten nenjegoten derch dän Heiljen Jeist. Un ekj saj krakjt nu, Gott, daut dise Leew, daut dee woat tiesich woaren en jiedrem een, jerootet un jegrounded, faustjewortelt un enjegrinnt, soo daut doa woat niemols een Storm mea ons äwanämen, wiels Leew dakjt väle Sinden too. Herr, ekj dank die fa de Leew, dee du best. Ekj dank die fa de Utjeetunk vom Heiljen Jeist, soo daut wie kjennen en de Krauft vom Heiljen Jeist gonen, bestonen un rejieren em Läwen, wuatoo du ons beroopen hast. Amen. Halleluja. Un wan irjentwäa well perseenlich Jebäd haben, komt wellich no väaren, wie bäden wellich fa jiedrem een, wäm doa fält to bäden. Oh no, Marianne haud no Bäden jefroacht, oba wia something passieet, de Dokta kunnen äa nich met daut halpen. Soo, Halleluja, Jesus kaun, Jesus kaun. Mary, krakjt nu saj ekj em Nomen von Jesus Christus, waut emma die passieet es. De Nomen steit äwa aule Nomes. Un dee Nomen, Jesus Christus, steit äwa daut, waut die passieet es. Un doawäajen, Jebuara, krakjt nu, em Nomen von Jesus Christus, du woascht die doa lajen un veloten, wua emma du best, wua emma Trubbel du best. Jieda Boy, ekj räd to die un ekj saj em Nomen von Jesus Christus, amen. Krakjt dis Moment, en dän aulaheilichsten Nomen, dän Nomen, waut äwa aule Nomen steit. Ekj saj, bow and go in the name of Jesus. Un nu saj ekj Heilunk. Wua emma die Heilunk fält, nemm dee aun. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus, du best jeheelt derch Jesus Christus siene Wunden. Ekj spräakj Heilunk. Ekj saj, jieda Nerv, jieda Sän, jieda Ligament, waut emma jedamaged es, wua emma du Pain hast, Knoakes, Jelenkja, waut emma daut es. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus Heilunk. Ekj release Heilunk em Nomen von Jesus Christus. Hallelujah. I call it done in Jesus' name. Thank you, Jesus. Ekj well bloos sajen hia un soo, eena säd, wie bäden emma wada, un ekj well dit onbedinjt von die noch sajen. Wäa jleeft daut aula, daut Cuauhtémoc een nautet Launt es? Jleew jie daut, daut et een nautet Launt es? Un ekj jleew, daut licht aun de Kjoakj, daut et nich dolla räajent deit. Wan de Kjoakj es, waut Gloowen haft. Un ekj well bloos han, daut wie rein aula onse Henj opphäwen doonen. Un wie wellen bloos danken fa dän Harn, fa dän Räajen, waut hee woat jäwen. Un wie jleewen, 2024 woat een nautet Joa sennen. Un ekj well daut bloos emma wada utspräakjen. Wie jleewen daut, ons fält daut, de Forma fält daut. Ekj weet daut, dise Wäakj must wie noch wada een Barm, twee Ruaren rauf loten, wiels dee säden, doa wia nich Wota. Daut wort weinja, daut Wota, daut wort weinja. Un weetst du waut, doa es kjeene Angst rum bie de Farma. Wie haben de Farma supporten. Een funny Dinkj es, daut hia noch kjeene Farma bie sent. Daut mott passieren. Amen. Ekj jleew, hia saul mea Farma aunkomen. Soo, wan du Farma best, ekj jleew, du weetst daut aul, daut dise aunkomen. Soo, ekj jleew, dise Flau, waut jie hia han, daut wie woaren, soo aus een Odla de Schlang enne Loft aunnämt, daut dee nich mea Krauft haft, de Schlang, daut dee de Power äwanämen deit, soo äwanäm wie de Drägheit. Un sajen, wie woaren, Jesus woat nenkomen, un daut Wota woat rauf schälen, un dit Launt woat jieda Krakj jefelt woaren met Wota. Daut haft nich mea Drägheit rum. Waut wist du sajen? Dee rät hia von, hia sent kjeene Farma, un doch läw wie rein aula von de Farma. That's right. Wie bäden nich fa de Farma, jieda eena läft von dän Farma. That's right. Because daut es von wua jieda Dinkj häakjemt. Doa es nuscht onen dän Farma. That's right. Soo, wie brucken daut rein aula. Oh yes. So, okay, woa wie ons Henj utstrakjen. Dankscheen, Jesus. Du sajchst, räd. Un dan ha jie daut. Un wie räden krakjt von dee un jrods Räajen äwa Cuauhtémoc. Äwa Cuauhtémoc area hia en Suram, wua dit Volkj es, äwa Swift-Darpa, äwa Nuaden-Darpa, äwa Cahues, äwa Salitre, äwa wua emma et es, Santa Clara, wua emma et es, em Nomen von Jesus, ekj bäd een nautet Joa. Ekj bäd, wua de Dräajfarma sent, dee woaren een nautet Joa han. Un dit woat goodet Launt sennen, un goode Arnten jäwen. Ekj bäd een Säajen äwa em Nomen von Jesus. Ekj saj krakjt nu jrods, mucht de Himmels opjedonen woaren un de Räajen raufjegoten woaren, soo aule dräje Platen woaren jefelt woaren met Wota em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Wie nämen daut aun. Amen. Let it rain, let it rain. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jo, soo nu daut näakjste, wua wie doa fa Snack han. En Jemeenschoft. Soo, kjenn jie wada aules garbage ophäwen, metnämen. Dankscheen fa daut emma halpen, nu, om daut to kjemmren, daut jie biedroagen hoolen. Un dankscheen uk fa emma wada Snack brinjen, jieda Friedach. Soo, dankscheen. Un wie seenen ons hia wada Sindach rom de Desch met daut Wuat. Un aundre säd ekj noch, daut deuten wie daut tweede. Weetst du waut, wan jie opp eens irjentwelche Band feelen,